mai ke. Tuihsun a ni netabik tiang kan nunnak lam in hruai ih, caan ṭha in petu kan Pathian thangṭhat in um seh. Kan zirnak a ni netabiknak ka ti canai a si, thaisun kha a rak tang lai ih, kan zirnak sun ih kan zirnak tla ni netabik tiang kan thleng thei. Pathian lamhruainak ruangah a si ti kha hitawk ihsi khan hmaisa ka run sim ta duh. Cun, tlawngkai nikhat ihsin kan zir ih, kan rak zir caan hi nikhat ah nazi 4 tluk kan zir ih, kan zir tam zet ih, tlawngkai nikhat ihsin mizan sun tiang. Tulai cu sual thu, rundamnak thu kan zir kan ti khal le, hlan bang ih, ziang kan ti ding, kan pa le pawl le hmaisa san lai bang ih, ziang thil dik, thudik cu a si zet nain, puanse borhhlawh cangcel nan si ti vek pawl le vei a sual ro thu rori kha, khami rori zir kha si lem lo khan, ni hmaisa bik ih kan zirmi ah tla cun mi piangthar nun ih a um dingmi khami pawl a um lo asile kanmah te ah Jesuh Khrih kan nei taktak lo tla si thei timi cu ihsin zumtu ih nun ah kan tuah dingmi, kan ti dingmi ziangmaw tizat tla kha nikhat ni hnihnak lam pawl ah kan rak zoh. Cutin, sual thu zir lai ah Khristian nun tla rak tel phah rero khan, kan rak simi kha kha a zatein a rawi a thluh a si mai ih, cuti vek khan caan kha ziangmaw tizat kan rak hmang ih tuihsun ah a ni netabik kha kan rak thleng ih tuihsun hi malte hi kan zir zomi tla kha review-nak kan ti ding maw a si lo le, zoh le salnak tla kha duak ti tein vun neih ta tla ka beisei ih, cumi kha, cuti vek khan tuihsun kha caan kan rak hmang leh sal ding ti kha hitawk hmun ihsi khan run sim ta ka duh ih kan zir thluh ko ding. A cang thei tawkin zamrang thei bik ih, a mian ni in kan ti mai ke cu te zir kha kan rak tum ding ti kha run sim ka duh ta mi sehla. Sile, kan tikcu kan caan tuihsun, kan caan hman lai dingmi pawl hmuahhmuah Pathian hnenah hlannak nei in thlacamnak ka rak nei ta ding. Kan Pathian cungnungbik kan lungawi tuihsun ah na duhdawtnak na zaangfahnak in coter ih kan tikcu kan caan netabik sun ih kan zirnak zarhte sun tiang tla lam in hruaitu na si ruangah kan lung a awi tuk, na hnenah lungawi thu kan lo sim a si. Kan Pathian, tuiṭum ih kan Thuthang ṭha zirnak ah nang in in umpi zia in theihter ih kan lak khalah na phuansuak awk zo vekin tuihsun ni netabik khalah phuangsuak aw vivo hram awla rundam kan conak dingah ṭongkam kam hnih kam khat parte ah thluasuahnak na pe ih kan nun a danglam ṭheu. Cuvekin Khristian nunnak khalah siseh, hmailam pan ih ke kan kar vivonak ding khalah kan nun in tung dingtu hi thil dang si loin na thu thotho a si. Curuangah kan lakah nang pehsunzom in na phuansuak awk vivo ding zaangfah lo dil bet in in rundamtu Jesuh Khrih min thla kan cam si, Pathian. Amen. Hmun dangdang in a sukso ah vah toih ṭul rori a si, bus thawn, cun mawṭaw thawn, cuvek lakah Thuthang ṭha zir hi kan rak zuam zet ih kan zir nasa ti hmuh tikah lungawi um zet ih cun, kawhhran hleice in hruaitu kan deacon pawl tla hi hrekkhat hmun dangah cun deacon an ṭuan ih ziang an ti ṭheu ti si le cu thuzir ding a si le kha hmuh ding an um lo ti kha si. Culen a thil dang le cu hmuh ding kha an um deuh zel nain a thuzir ding kherkher ah cun anmah kha ṭul ih nei aw lo. Culen midang tete hi ṭul ih nei zet in an neih ih cunah a phun tete ti vek tla kei cu ka phun dah lem lo ih phun hi ka hmang lem lo ih ka phun ciamam lem lo ih cunah hrekkhat Thuthang ṭha simtu in an phun ruri ti vek kha ka rak thei ṭheu ih, kanmah ih, keimah ih pastor ṭuannak khalah simsiat awk le thangsiat awk si lo khin harsat zet ti vek khi an um ṭheu ih, thuzir ding ti khan cun anmah si lo khan mino deuhdeuh pawl kha kharori vek kha ti an tum, an thinlung ih ummi kha rak si. Cumi lakah hitawk cu kawhhran hruaitu, deacon in kawhhran nuho pawl nan zaten mino in seh nan kim, a mansunte hmuahhmuah cu thungaithlak in nan zir hmuh tikah sunglawi ngaingai Pathian thu kan duh nasa ti kha a rak fiang, lungawi um ngaingai ti kha hitawk hmunah run sim hmaisat kha ka rak duhmi sehla, culen tuiṭum hi Khristian nun, rundamnak le Khristian nun ti kha nan thupi kha a rak si ih cucu kan rak zir nasa zo ih a hleice in kan focus bikmi, kan tumtah bikmi cu a thawk lam ih ka rak sim zo bang khan rundamnak thu hi tam bikin kan rak sim ding kan ti, kan rak sim nasa ih tampi cu fengnak nan nei ko ding tiah ka zum ih, rundamnak fiang sinsin in nan thei ko ding tiah ka zum ih, cucu kan rak zirnak kha a rak si. Culen rundamnak hi ziang si ti seh, pakhatte Baibal kan vun siar ta duak sal ding ih kan vun zoh bet dingah duhmi ka nei. Timote kuat khat bung 4 cang 10, Timote kuat khat bung 4 cang 10nak te kha kan rak zoh sal ta duak ding ih culen cumi te review-nak kan vun ti khe kan vun tuah ṭheh tikah, Khristian nun lamah khan kan vun lut leh sal kei, cuti khan caan kan hmang ding ih. Aw, pakhat in kan vun siar ding aw. Timote kuat khat bung 4 cang 10 kan hmu maw? Kan hmuh le kan zaten kanmai Baibal ciar kha, khami kha Baibal, khami King James kan kenmi kha, khami khan kan rak siar ding aw. Timote kuat khat 4, 10nak te kha kan zaten kan siar kei uh. Ziangahtile a nungmi Pathian mi hmuahhmuah le a hleice in amah a zumtu pawl rundamtu kan zum ruangah hna kan ṭuan ih relsiat kan tuar a si. Aw, lungawi, lungawi, 10nak te tiang lawng aw. Ziangahtile a ti te kha. A ol zong cun a tawinak te kan sim a si le, ziangahtile mi hmuahhmuah, ziang a ti, rundamtu a ti si lo maw? Mi hmuahhmuah ziang a ti kha, mi hmuahhmuah ziang a ti, mi hmuahhmuah, mi hmuahhmuah le a ti ti. Ai, a ṭha, mi hmuahhmuah le a hleice in. Aw, ai, a ṭha, a ṭha. Kei ka Baibal hmanmi ka rak siar kei in rak ngai sak ko aw. Ziangahtile mi hmuahhmuah rundamtu a ti ti, a bang aw. Mi hmuahhmuah rundamtu, a hleice in a zumtu pawl rundamtu Pathian nung kan ruahsan ruangah a ti. Si lo maw? Mi hmuahhmuah ziang a ti, rundamtu a ti. Curuangah Jesuh Khrih ih rundamnak in tuahsakmi ah hin ziangmi a tel ti a si le cu mi hmuahhmuah kan tel a si. Kan fiang maw? Mi hmuahhmuah kan tel maw? Pathian in leitlun mi pawl a duhdawt tuk ruangah ziang a ti? A Fapa neihsun a pe. Cutin zokhal amah a zumtu cu a ti si lo maw? Zokhal amah a zumtu cu. Curuangah leilung tlun mi hmuahhmuah hrangah Pathian a Fapa Jesuh Khrih ziang a ti? A pe a ti si lo maw? Maw? Mi hmuahhmuah rundamtu a ti. Curuangah Jesuh Khrih mi hmuahhmuah rundamtu si dingah leitlun ah a rung ih mi hmuahhmuah hrangah rundamnak a tuahsak ti kha kan hmuhmi kha rak si. Cu si le mi hmuahhmuah rundam an si kem? Mi hmuahhmuah rundam an si maw? Mi hmuahhmuah rundamnak an co kem? An zum lo ahcun a ṭha lutuk. Kha, mi hmuahhmuah rundamtu a ti si lo maw? Pathian in mi hmuahhmuah John bung 2, John kuat 2 bung 2, sorry, John kuat 1 bung 2 cang 2nak khalah a ti thotho si lo maw? Jesuh Khrih cu mi hmuahhmuah hrangah maw? A thihnak, mi hmuahhmuah rundamtu a sinak kha rak rel. Asinain hitawkah ziang a ti ti le a hleice in amah a zumtu a ti ruangah Jesuh cu mi hmuahhmuah rundamtu a si ko nain a zumtu lawng in kumkhua nunnak an co tinak a si. Kan fiang maw? Cun a si, Baibal rengreng ah hin zum timi hi a hmannak tete kan rak zoh a si le Jesuh Khrih Thuthang Ṭha zum timi ah hin a tlangpi thu in imperative mood an ti. Cumi cu ziang si ti le fialnak, command kan ti kei cu ti. Khami kha hmang a mak le tuk. Baibal in ziang a ti ti le cu zum aw ti rori in a ti, zum aw na nung ding ti rori kha si mai si lo maw? Zum aw na nung ding, na zum a si le rundam na si ding. Maw? Filipi thawngtla kiltu pa in Paul le Silas in hla, thangṭhatnak hla an vung sak cu thawnginn sung ihsin ziang cang? An cikcin pawl a phoih thluh ih thawnginn sangka pawl a ong aw thluh cu veten Filipi thawngtla kiltu pa cu zamrang tein a thil cangmi pawl a hmuh tikah ziangtin a um? Amah le amah thah awk a tum si lo maw? Cutikah Paul in ziang a ti ti le, "E, nangmah, nangmah siatsuah hlah, zohman a tlansuak kan um lo, hitawkah kan um thluh a si," a ti veten cupa in ziang a tuah? Zamrang ten Paul lei ke hram ah a va bok ih ziang a ti? Pu le pawl, ziang a ti? Pu le pawl, rundam ka si theinak dingah ziang ka tuah ding? Minung thinlung rengreng ih a ummi cu ziang si ti le rundam ka si theinak ding hrangah ziang ka tuah ding ti thusutnak a um ringringmi a si. Si lo maw? Zoh aw, Jesuh Khrih leitlun a len lai khalah maw, zirhtupa, kumkhua nunnak ka co theinak dingah ziang so ka tuah ding ti si an thusutnak cu a si. Si lo maw? Paul cun ziang a ti ti a si ahcun, cumi khami tuah aw a ti maw? Ziang a ti? Jesuh Khrih zum awla rundam in na um ding a tinak kha kan hmuhmi kha rak si. Curuangah rundam kan sinak cu Jesuh Khrih in ziang hmuahhmuah rundamnak ding hrangah ziang hmuahhmuah a tuah thluh ih ruangah cumi a zumtu cu rundam in a um a si tiah a rak tinak kan hmuhmi kha rak si. Maw? Le zum kan timi cu ziangtin ha kan sinpiah ding ti kha. Zum timi hi a si lo le zumnak a si lo le zum timi ziang so kan Lai ṭong in zum timi hi ṭong dang in vun rel zik sehla ziangtin kan rel ding? Khi tuta ṭhimnak ah ṭong pakhat kha a um ti aw, kan hmanmi kha. Culen ṭong dang in kan Lai ṭong thotho in vun hman betnak a dik ve bang aw um cu si ko lo maw? Tahṭhimnak ah ka lo duh timi tla kha ziang si ti si le cu ka lo duh timi kha kan Lai ṭong ṭong dang in ka lo duh ti kha vun sim zek sehla ka lo duh ti lo ah ṭong dang kan nei maw? Kan duhnak langternak ah nei maw? Nei ziang? Aw, ka lo ngai na si lo maw? Cun ka lo duh ngaingai. Dat, dit deuh dah mai ti aw. Ka lo duh ngaingai vun ti rori kha si mai cu cun ngaingai, nan si ngaingai maw ti vek a si mai ti aw. Khale, ka lo duh timi kha a dangdang a um vekin zum timi kha kan zoh a si le, zum timi cu ṭong dang kan sim a si le, Baibal amah lala in zum timi ai ah ṭongfang phunphun hmanmi a nei ih ziangmi a hmang? Ring, ring, ring hi ziang a si? Zum le ring hi a danglamnak um maw? Um maw? Ring cu Mizo lam saih deuh ti aw. Si maw? Ring thei le thei lo a um lai kha nan thei maw? Ring thei le thei lo um lai kha nan thei maw? Nan cing ti. Kei cu ka cing tuk lem lo ih. Sia Lal Biak Thang in ring thei lo pawl khavek gospel pawl ih ek tan ih kan tanmi ho khaw nan buaipi zok rero a run ti. An thin a heng ciamam ih. Kha ka sim duhmi cu ziang si ti seh cu, zum timi cu Baibal in hmun dang ih a hmanmi cu ziang si ti seh cu cohlang, amah a cohlangtu pawl cu ti tlan a ti. Maw? Cohlang. Valte i zo. Kan thuzir laklawh lai, ni hnih hrawng na ra vung voi tlawng le na kai ti aw, tuisun lawng na ra i ṭha tein zoh aw. Nangmai hrangah ho ko hi ka zirh, midang cu ka zirh thluh zo nain nangmah neta bik tuisun nangmai hrangah usa pe i ka zirhmi si. Maw, in zoh aw i tawkah. Kha cohlang ti tla na sim si lo maw? Cun ziang si ti si le cu pom. Cun ziang ti tla in a reh thet ti si le cu amen ti tla in a leh theih. Vun zoh hman uh. Ziang si ti si le cu Abraham in Pathian a zum i cui a zumnak kha ziang a ti, dingfelnak ah cohlan siarsak a si timi kha a ṭong vek a thlur dan ngaingai cun Abraham in Pathian a zum timi le Abraham in Pathian a amen timi kha a bang awmi si. Umzia cu Pathian in a thutiam kammi, Pathian a tuahsakmi parah Abraham a lung a kim tinak a si. Maw, amen a pe tinak a si. Amen timi cu ka lung a kim tinak a si. Curuangah mi pakhat in thla a cam i na lung a kim lo cun amen pe rengreng aw hlah an ti ṭheu khi. Si ko lo maw? Curuangah lungkim lawngah si cu amen pek ding ti kha a si cu. Curuangah zum timi cu ziang si ti a si cu Jesuh Khrih hmangin Pathian in rundamnak in tuahsakmi pawl hmuahhmuah khami kha kan mai lam a si lo zia theih feng awk i, aw, amah lam lawngah a si, Pathian lam lawngah a si thiam ka conak, Pathian lam lawngah a si miding fel ka si timi theih feng i amen peknak kha rak si ti kha kan hmuh theimi kha rak si. Cumi cu Watchman in hitin a vun sin piah, zum timi kha maw? Watchman in zum timi kha a vun sin piah i lilawn a um a ti. Lilawn a um i, culen, sorry, tiva a um a ti, tiva kuar thukpi a um i, cui tiva thukpi ah cun hridai a um a ti. Hridai hi tawk ihsin hitiang hi an ṭen, hridai kha an sih a ti. Hridai kha maw? Hitin khatlam le khatlam ral ah kor kawkhawm thukpi, khatlam le khatlam ral ah khan hridai kha hitin hlapi in an ṭen i, cumi kha zawh ding kha si, hridai kha. Zawh ding kha si i, hitawk ihsin pakhat a va feh i, pathum ti khan a tahṭhimnak a pe i, pathum ti kha tahṭhimnak a pe i, hitawk i a hmaisa bik khan a hi zawh ding i khatlam ral a va thlen cun, khatlam ral ah cun maw, ziang ka ti ding ha, khi nomnak hmun em em kha a rak si ti kha si. Culen hitawk ah pakhat in a hi zawh ti si, pakhat in a hi zawh i, cuihsin khatin a sangsang ten pakhat, pahnih, pathum ti khan an zawh ding kha si a ti. A hmaisa bik in a hi zawh i khatlam ral a va thleng maw? A hi zawh i khatin a hmaisa bik pa hi cu ṭha ten a zawi a zawh thei. Culen a laita in a hi zawh i a hmaisa deuh pa a zoh sung a si ah hin cun hitihin a zawh i tluang te khan a zawh ding kha si. Asinain a dung i rapa hi an pathum in an zawh i a dung i rapa hi zo vek a si ti si ah cu thawhnawk, ziang kan ti ding, thaw kha le ti cel cel i um, a si lo le thawhnawk cel cel, ziang kan ti ding, thawmvang nei luih lo hiti hrekkhat cu kannih cun kan thei tuk lem lo i, Lailam cu lo feh caan ah khin mi hrekkhat deuh khi, mi upa deuh pawl tla cu lo an feh le kha khi a hlanpi an hung thlen hlan ihsin an hung ti khi theih theih mei fam te maw? Cunah khin khavek pawl kha a si a ti a neta bik pa cu. Cucu a lai pa cun a hmailam i a fehtu a zoh ah cun, tiah a tla riai lo nain, asinain ziang si ti si a dunglam ta pa maw, a dunglam i rapa a vun ngai pang a si ahcun, a dunglam i rapa kha a vun ruat pang a si ahcun, a dunglam rapa cu tluk i tibuam bawi ra kan ti mai ke cu kan Lai ṭong cun si lo maw? Cu pa cun i pah ngah pang ding ti kha phannak a nei i, i pah ngah pang ding ti a ruat i, cumi a dunglam pa cu a ngaihtuah a si pang le cu ziang si ding ti si cu a tla ding a ti. Maw? A tla ding a ti. Maw? Cuvek cia a si zumnak cu a ti. A lai pa hi zumnak kanmah timi cu a si a ti. A hmaisa bik hi feh hi Jesuh Khrih a si a ti. Culen hi neta bik i feh cu kan ruahnak a si a ti. Maw? Umzia cu ziang si ti a si le cu nangmai ruahnak le nangmai ngaihtuahnak zoh lo in Jesuh Khrih na zoh a si ah hin cun, Jesuh Khrih na zoh a si ah hin cun vanram thlengtu na si zia kha na thei ding a ti. Asinain na dung ih a ummi nangmai ngaihtuah awknak, nangmai ruahnak pawl na ngaihtuah ih na ruah a si ahhin cun vanram na thlen thei lo zia kha na thei leh sal ding a ti. Curuangah zumnak timi cu dunglam ah ngaihtuahmi si sawn loin hi Jesuh Khrih amah lawnglawng zoh, amah lawnglawng ih rinnak hngat timi cu zumnak a si, tiah a rak tinak kha rak si. Cuvek ciahciah a si. Pathian thusimtu pakhat in ziang a ti ti si le cu, keimah lam ka zoh awk a si ahhin cun rundamnak cotlak ka si lo zia hi ka hmuh aw fiang nain Jesuh lam ka zoh a si ahhin cun rundam tlak ka si zia le vanram cotu ding ka si zia hi ka thei fiang sinsin a si a ti. Maw, cucu si mei, curuangah mah lam si loin Jesuh Khrih lam kan rak zohnak sawn kha a rak si ti kha Jesuh Khrih sawn ah khan a rak si. Curuangah zum, mi hrekkhat in ziangah so zum a ṭul, mi hmuahhmuah rundam a si awkah ti kha an ti ṭheumi ruangah khan malte takte ka run sinpiahnak a si, si lo maw? Si le mi hmuahhmuah vanram an kai mei lo ke maw, zum a ṭul maw si? Bible in zum aw ti rori in a fial in a fial. Curuangah tuisun ah ka lo sim duh sawmmi cu ziang si ti le, rinhlelhnak nei riai lo ih Jesuh Khrih a lo rundamnak hi Bible in zum aw a lo ti vekin na zum taktak a si ahcun rundam in na um tinak hokhaw a si. Maw, rundam na si tinak hokhaw a si, na piangthar, rundam na si, Pathian fate na si tinak a si ti kha hitawk ah hin run sim ka duhmi kha rak si. Keimah cun cabu ka rak siar ngah lo nain, saya pakhat ih thu a simmi, zo hau, sia Lor maw, sia Ceuhte maw, zo bik ka vun mang ciah nawn lo ih a simtu kha nan man a si le, nanmahte ih rak piang lo mei awla. Zo ha aw, kan mai kawhhran cu a si ciangin ka thei. Cumi in keimah cun cabu ka rak siar ngah lo ih ka zoh leh hnik ding hihi thungai ah cabu ah an ngan kei maw ti kha ka rak iang lo. Sadhu Sundar Singh ih thu kha ani kha Sikh biaknak ihsin Khristian ih cang kha si cu ti. Khristian ih cang kha si. Cucu US ram a thlen ah khan thu an sut ti kha si. Thu an sutnak ah ziang si ti si le cu, ziangah Khristian ah na cang, Khristian ih a danglamnak hi ziangmi bik so a si? Ziang so nan biaknak hi a ṭha ko lo maw? An biaknak kha annih kha an rung suahnak kha khi an pu le pa pawl ih ziang kan ti ding, hramthokmi kha si cu an biak kha, an biaknak kha maw? Sikh biaknak an timi India ram ih ummi khi, khimi khi a si. Cucu a ṭha ko lo maw, nan biaknak hi na lungkim ko lo sawm ti khan an sut ti kha si. Culen Sadhu Sundar Singh cun, culen cucu ziang ruangah so a danglamnak Khristian thawn nan biaknak hi khuimi so a danglamtertu hi ziangmi so a si ti khan an sut tikah Sadhu Sundar Singh cun ol ngaingai a phitmi cu ziang a ti ti si le cu, Khristian le biaknak dang danglamnak cu ziang dang hman a si lo, pakhatte lawngah danglamnak an nei, cumi cu Jesuh lawnglawng ciah hi a danglamnak a si a ti. Maw, ziangahtile biaknak dang cun Jesuh an nei ve lo ih Khristian in Jesuh a neihmi hi, himi hi biaknak dang thawi danglamter thluhtu si a si a ti. Maw, cumi cu a si taktak a si. Ziangahtile ngaingai cun biaknak dang khal in maw thlacam an nei ve, kan nei ve cu si lo maw? An khawm aw ve maw? Ṭheu in khawm aw ve e, nang hnakin maw ngaingai ten Kawl pawl ih an phungki hmai ih an thusim an ngaimi khi kannih tla cu a remrem dan in kan ra to ih kan duh le kan zau thul, kan duh le ziang ti khin si maw, thil dang thil dang kan tham. Annih khi nanmah keimah hnakin nan hmu ṭheu ding si ko lo maw? An phungki pawl in hnahzi pahnih pathum thu an sim khi cang lo khai lo nan ngai mei cu si lo maw? Kannih cu kanmai remti dan dan khan biakinn sungah khan kan ra um mei cu si lo sawm. Ka ti kha a ṭha ti dan le mai style kan ti hei kei cu a ṭha lo ka tinak cu si cuang lem lo aw. Asinan ka sim duh sawmmi cu ziang si ti si le cu khavek lamah kanmah hnakin taima kan suah zia thu kha ka lo ruah duhnak a si, ka rel duhnak a si. Maw, cuvek kha a si. Asinain ziang si ti le cu khawm an nei, kan nei ve. Maw, Bible ngaingai ten Muslim pawl tla in Bible an nei ve. Cuihsin an rinsan zetmi hi Buddhist vek ka in ziang maw cin anmah kaihruai theitu ding ca cu an nei ve ko cu si ko lo maw? Maw, a nei lo zohman an um lo. Sinan kannih kan Bible cu a danglam, Pathian ih thawkkhummi a si, Pathian thunung a sinak kha a si. Ka rel duh sawmmi cu ziang si ti a si le curuangah kan neihmi hi a phunphun a bang aw tampi um hmansehla cumi lak ihsi in thliar hrantu, in tidanglamtu cu Jesuh Khrih lawnglawng hi hokhaw a si. Maw, ziangahtile amah lawng cu lamzin um sun, amah lawng cu vanram kan thlen theinak um sun a si ruangah a si. Maw, Jesuh lawng ciah hi vanram kan thlen theinak um sun a rak si ruangah hin a rak si ti hi hitawk ah hin run sim ka duhmi kha rak si. Curuangah maw, ziangtin hitawkah zum Jesuh Khrih Thuthang Ṭha, rundamnak Thuthang Ṭha in tuahsakmi hi ziang ruangah saw zum a ṭul tengteng timi thute khan hitawkah hin malte takti run sim ta ka duhmi kha rak si. Cutin Jesuh Khrih a zumtu hmuahhmuah in kumkhua nunnak kan nei i, cui kumkhua nunnak kan neih tikah mi hrekkhat in an timi cu, kei cu kumkhua nunnak ka neih a si ahcun ka duhduh ka tuah thei thlang maw? Kumkhua nunnak ti rori cun ziang a si, kumkhua daih cu si lo maw? Curuangah rundamnak kumkhua daih lo ti vek a um thei lo, si lo maw? Rundamnak cu kumkhua daihmi kha rak si, cu si le cu ka duhduh ka tuah thei thlang ti i a ruattu tampi tla an um. Cuvek tla malte tal cu vun zoh sehla ka ti le hitawkah khan kan vun zoh ta duak kei si. Cumi zet kha si aw sehla kan rak zirmi a tam deuh zo i ruangah khan kan zirmi sungin tuisun net a bik a si malte ah thinhelh kam deuhmi a nei i khami zawnte kha na run simmi ah ka vun cohlang thei deuh lo i thu vun lo sut duhmi te neihmi ka nei ti a ti kan um pang a si le, in vun sut ta rengreng auhla ka lo phit thei lo a si le hi kan pastor pa tla um i kan pahnih kan lo phit thei lo le cu kan rak hawl leh kei cu len kan lo sim leh kei cu phone vek tla in maw? Ziangahtile kan famkim lo cu kannih cu si lo maw? Kan thei thluh lo cu zianghman. Curuangah Pathian thu kan theih sunmi te kha kan sim, kan phuang, kan au kha si ruangah thusuh duh kan lakah rundamnak thu ah siseh, kan zir zomi a phunphun ah siseh, thinhelh kam zet i khami te a simmi kha cu ka um nawn lo, asilole ka leh hnu khami a simmi kha cu ka cinat lo zet nan ti vek khang a ṭha lo i maw? Cunah khan kan nei pang maw, kan neih asile kan sut ke, kan neih lo asile kan feh lan ding aw. To angah din tengteng ṭul lo, ai hmaisong um in. Aw, ding mei. Sual hmuahhmuah, sual lai ding. Aw. In ngaidam tu timi te a fiang ngai lai. Aw. A ṭha e. Lungawi. Cu lo te a nei kan um pang maw? Ziang e? A ṭha tuk e. Aw, aw, khami khan a suh duhmi si. Nan bang aw. A ṭha, a ṭha. Cu lo te kan nei maw? Kan nei, nuho lam te nan nei maw? Nuho lam hi kan ṭhih tam lem loi ti aw. Cuna, tuiṭum ah kan ṭhih tam lem loi, nei lem lo si. Sual kan sual zomi ziangtin e? Ok. Hiti kan ruahnak rengreng ah teh ziangmi ha si ka fiang deuh lo ti kha si ti. Ṭha le tuk i kanmai kan lungkim dan cun a umzia cu tuah kanmai kan lungkim dan kan diriam ding cun sual ah kan pianthar hlan i kan sual hmuahhmuah in ngaidam timi kha cu kan pom si ko lo maw? Si ko lo maw? Tio, culen kan pianthar hnu i kan sual kha cu cu vek meimei cu cang thei deuh lo ding ti kha si ko tio. In ngaidam thei zik lo ti deuh kha si ko, si ko lo maw? Pekte, si ko lo sawm. Kha, cumi bik kha rak si le, keimah i thu in tahṭhimnak ka vun la kei, midang thu cu nan thin a heng pang kei, keimah i thu in tahṭhimnak ka vun la ding aw, cutin kan vun sim ding aw. Kei kha kum ziat ka si nan zum? Tuah hin 50 e. Ka thinhmuai in ti phang hruai 50 in ti ziang. A cu vek hmel ka pu maw si ka ti. Tu hi kei hi kum 35 bak bi ka si. Maw? Le, ziangtik kum ah ka suak ti a si le cu 1990 kum ah ka suak. Maw? 1990 kum ah ka suak i, culen a ol zawng i ka rel a si le 2009 ah ka piangthar. Le kha 2009 ah ka piangthar. Culen ka pianthar hnu ihsi in tuisun ni tiang cu ka pianthar hlan cu kum ziat a rei ti si le cu 2009 si tikah kum 19 si pei cu ti. Culen ka pianthar hnu cu kum ziat rei thlang? 16. Ha? 16. Kum 16 a rei. Le khatin kan vun zoh ding aw. Culen tu 35 ka si i ziang tikah ka thi ding? Tuihnu kum ziat hrawng i thih hai in beisei ti a ṭul ding. Ziang e? 80, ka lungawi ti ṭul ding. 80, kum 80 ka ti ah ka thi ding. Le kum 80 ka ti ah ka thi ding i, cu si le cu 35 ihsin 80 cu kum ziat? Li nga si ma? Aw. Eheu, tuihnu 45 tiang leitlun i um ding te a va hreh um zikem. 45. A va tam ve ti aw. 45 tin kan vun ṭuat mai ding ti. Kan feng theinak dingah himi kha ka suaimi a si. Te, keimah i ka suaimi kha rak si le. Kha, hinah in vun zoh ta hnik uh. Kan rak simmi kan ṭhum awknak kha Johan kuat 1, bung 1, cang 7nak ah khan ti aw. Cang 7nak hi kan sual hmuahhmuah a ngaidam a si lo le a kholhfai thluh ti timi kha khami kan rak zohmi kha rak si. Zoh awla kan thuzir hmaisat bikmi ah khan ziang kan ti ti le ziang ruangah hell ram kan feh ding timi kha kan zir si lo maw? Ziang ruangah kan ti? Valte ziang kan ti? Zum lo ruangah. Ziang ruangah, sorry, sorry. Ziang ruangah milai cu hell ram a feh ding ti a si le cu hell ram a fehnak ding san cu Adam i sual a ṭawmpi ruangah a si kan ti. Si lo maw? Cu ruangah a suah ve te rori si in hell feh cia i hung suak a si cu, Satan fate hung suak rori a si. Cucu si mai. Maw, el a theih lo lawlaw, zohman Pathian fate hung suak pakhat hman kan um lo. Satan fate hung suak rori kan si. Curuangah nan fale te kha nan zoh a si le kha a caan caan ah cun kan saya, India kan saya pai ti bangin, ai, hihi seling let thluh si khawh maw a si ti nan zoh phah phah hman kha a sual lem zik lo a ti. Ka fale ka zoh a si le hiang hi seling let thluh si khawh an si ve ka ti a ti. Ziang maw? Ka sim duh sawmmi cu zo si ti, sorry, ka sim duh sawmmi cu ziang si ti si le cu, curuangah hell ram feh ding kha kan rak si kan ti. Asinain cui hell ram kan tlaknak ding sual kan ti rero mi kha khuia cem kan ti. Aw, sual man thihnak timi kha cross parah a zaten a cem thluh a si. Maw, Jesuh a thih le veten sual man thihnak timi kha a um nawn lo. Si lo maw, curuangah sual ruangah zohman thi nawn lo in a zum lo ruangah hell ram a feh sawn ding ti kha kan rak sim rero mi kha rak si. Ti kha le, cu si le cu kha kan thu ah kan vun kir leh sal ding i a ta kan sim tam tuk zo ruangah khan kha kum 19 sung hmuahhmuah kha ka sual Pathian i ngaidam kem? Jesuh Khrih rundamtu i ka pom le veten ngaidam maw? Ngaidam. Kha ka vun lo sut thlang ding. 2009 ihsin 2030, sorry, kum 35 ka tinak tu hi 2025 ti aw. 2025 si, 2009 in 2025. Kum 16 sung hmuahhmuah hi sual ka tuah ding nan zum maw? Ka pa Marem pa na zum maw? Ṭongsual pangṭa um thei maw? In theih ngaingai lo ruangah ka thusim tla hi nan ngai men na. In thei ngaingai awla nan ngai duh nawn lo men thei ho ko. Sia hre kio i, kei siangbawipa, siangbawipa in ti zok rero i, Vanlian nu i theih vek hin in ti au, in thei awla zohman siangbawipa in ti duh nawn lo ding a ti bangin. Si lo maw? Ngaingai te ne, ziang kan ti ding ha, Pathian thu ruang te ah hin hiti nin ti men na si lo maw? Minung hi inn hmun khat ah a kum ziat lai si maw vun um taktak sehla, Lailam ah pastor kan vun ṭuan i, kan member pawl ka mawhthluknak khal si lo, cun pastor pawl khal ka mawhthluknak si lo, a si dan vekin ka vun rel men ding i ti. Hitawk khuapi sung cu pastor ṭuan a nuam ka tinak cu a si lo rori nan maw? A si lo, a har dan kha a bang aw lo i a nom dan khal a bang aw lo famte ti. Khuate lam thaw khan hitawk hi cu zarh khat ah voi khat te lawng nan hmu aw kan ti mai ding. Kannih Lai khuate lamah cun zing hung thawh ve ten sangka on cun hmu awk hngal a si cu. Sangka on cun khuarua tla cu kan quarter le a lai tuk cu. A lai fangte a si, kan quarter hi vek ah, kan quarter hi vek ah inn khat kan kawhhran a sak ah inn khat, a thlang ah inn khat kan kawhhran hlir. Cui hnuah khitawk a lang keukeunak ah inn khat, cun sak ah inn khat kha kan kawhhran hlir, inn naite an um cu. Cu lo kawhhran dang khal cu kan inn kiangkap ah khan an um i, cucu hmuh awk thluh kha a si. Kum khat hrawng cu duh awk a si ko nain, kum hnih kum thum a vung rei cun sinak a thei aw vivo mei cu, innsang i tlanlen dan tla kha hmuh awk ringring a si tikah um dan ti vek kha ngai, in ngainep ka tinak kha si lo khan ti, ngainep awk kha olte famte maw? Ka sim duh sawmmi cu minung umtu dan ka relnak kha rak si maw? Hmunpi cu kan hmuh awk a har i, sinain khuate cu zing sun zan thu kan rel tlang, in rat leng an lo mi feh zik vek ah in pial kha ti vek si tikah ṭong kha a tam tuk ka tiin, curuangah khan sinak kha a lang ol tuk kan ti mai kei cu ti, thu awk kha a theih lo. Cuvek dinhmun kha a si. Le ka rel duh sawnmi cu ziang si ti si cu 2009 ihsin kum 25 lakah ka tuahmi sual a tam tuk maw? Cuih si in kha ka hmailam caan ah 35 in kha 80 ah na thi ding le in ti si, 45 sungah hin sual tuah laimi ka nei kei maw? Nei e. Cu si le cu cui ka sual tuah lai ruangah cun, cui ka sual ka tuah leh dingmi ruangah cun hell ram ka tlak em? Tlak em? Cumi si kan sim tumtahmi cu a si, kan zirmi cu a si ti kan rak sim duhsanmi cu, himi ka vun tuah i ruangah khan ka tla lo ding, cu ruangah khan over tukin hrekkhat khan an rak sim i, mi nupi par tiangah bok khal sehla ka rundamnak a hlo cuang lo ti khan an rak ti. Khavek kha cu a over tuk, a ngah lo maw? Ka sim duh sawmmi cu ziang si ti si cu, motor laihsin, motor mawng, yinmawng laihsin kan nei maw? Extra pa na nei ti aw. Yinmawng laihsin. Yinmawng laihsin na nei i cumi yinmawng laihsin na neih kha ziang hrangah na nei? Motor bi cable kai nak dingah. Cumi hrang lawng rori ah ti. Kha kha si Kawlram dan te rengreng cu. Tuah uh in ti khi kan tuahnak san khi motor pi ke pawl ti vek in kaih lonak dingah si. Lukhum khum au in ti tla khi kan mai hrang ruat i khum au in ti cu baih lukhum khi a si nain ziang si, kannih cun in kaih lonak ding rori ah kan khum i kaih minung an um lo i pi ke an um lo cun zohman a khum paih kan um nawn lo cu ka vek kha si, kan dan rengreng si le kha ka rel duh sawmmi cu ziang si ti le yinmawng laihsin kan nei ruangah kan duh dun motor kan mawng thei tinak si maw? In rak ngaisak uh. Yinmawng laihsin kan neih ruangah kan duh dun motor kan mawng ngah tinak si maw? Si lo, kan mawng thei lo, kan duh duh in si lo maw? Amah a lamzin te a um vekin yinmawng laihsin kan nei ruangah kan duh dun motor kan mawng thei lo, si lo maw? Cuvek ciahciah in vanram kaitu ding a si lo le rundamnak ka co kan ti duh duh in nun theinak ding hrang i Jesuh Khrih in rundamnak in tuahsakmi a si lo. Maw, Pathian in rundamnak in tuahsakmi hi na duh dun a si lo le, ṭongdang kan sim le cumi laihsin kan ti bangin vanram laihsin kan ti mai kei ol zong cun ti, vanram laihsin kan nei kan timi hi ngaingai cun kan duh duh in nunnak ding hrangah a si lo timi kha ka run rel duhmi a si. Maw, mi hrekkhat cun cu si le vanram laihsin ka neih cun, vanram kainak ka neih zo cun ka duh dun ka nung men kei cu an ti. Rundamnak a fiang taktak tu le piangthar taktak tu in ka pianthar zo ruangah ka duh dun ka nung ding a ti a si ahcun kha pa kha nu kha piangthar lo lawlaw tinak si. Cucu si kei ka sim ringring mi cu a si. A duh dun, ka duh dun ka nun kha le ka rundamnak a hlo lo a ti cun a pianthar lo ruangah si a ti. Ziangah Bible thukam thar kan zoh a si le Jesuh Khrih tongtu pawl rengreng an nunnak kan zoh vivo a si le Cui Jesuh Khrih an ton zo ruangah le rundamnak an co zo ruangah an duhdun an nung timi khuitawk hmanah kan hmu lo lawlaw. Si ko lo maw? Bible ah an duhdun kan nung ti kan hmu lo. Asinain cuti cing rori cun Jesuh Khrih hrang ih nun hlan rori an si ko nain cuti cing cun voi hnih khat bah lo theih lo an bah ve ringring thotho cu. Si ko lo maw? Bible chung kan zoh asile voi hnih khat te tu Peter ti vek pawl tla kha vancungmi rori hman in va feh aw maw, Cornelius hnenah Thuthang ṭha va sim aw ti a ti tikah a el ve lawk mai cu. Ziangah ti asile cu Gentile a si tikah Gentile pawl hnen Thuthang ṭha sim ding cu rem a ti thei lo cu maw? Ka sim duh sawmmi cu ziang si ti le thulun bekbek timi kha a har zia kha ka relnak a si maw? Asinain ziang si ti si cu duhduh in hlothlau takin an nung thei lo lawlaw ti kha run sim ka duh. Khuangli kem ah khin ka lo ruah rero zo vak vekin khi zuri pawl umkhawmnak ah khin ka va ṭheu ih cunah um rei bik a si ko ding ka ti, zalai kan kawhhran siang ceu kha um rei tak a si, inntek vek na si thlang ka ti, ka capo ih cucu an pastor pa in kum 2 um ding rori in sa chuk a tuah sak ih thla 4 ti vek um khian si nain kum 2 um seh a ti, kum 2 a umter ih voikhat cu Siapa Duh in a rel ih Falam ah hung crusade ka tuah ih sim hnuah a ti. Sim hnuah Lihong ah mi pakhat a it an ti ih kan tuah ṭheh kha ka tlung zik a ti. Ka tlung zik cu a ti, nang kan Falam Association minung a si tikah mimal te cu kan thei tuk cu, kanmai member vek rori in khuadang khal kha kan ngai aw cu. Khatiah khan kan thei aw tuk si. Cucu ai zo saw si, ai zo saw si, a thi pang kei, thi pang kei an ti, an zoh hluahhlo a ti. Cun zo saw si ding ti ka va zoh ve cu siang ceu a si ti ka thei. Ka hmuh ve te cun zamrang pit tawp in in bia pang ding ti hi ka phang ih midang khal in hihi a si lo sawm ti an thei ding ka phang ih dunglet ka hoi zamrang ten ka inn zin zaw in ka tlung a ti. Ziangah ti le cu mai member kha vek rori kha cu ti ngaihnak a um lo ti. Amah kha si, amah kha le a hni zok rero. Falam ah khan zuri Lihong ah i ti. Ai, hi pa cu ai a thi ding zaangfak a va um ve. Ziangah so hiti a um? Zu a ri tuk si hin ti, a rit nunu in cun pa sia nun rori in a nung cu anih cu. Maw? Cucu ai zaangfak in a thih tla cun maw hell ram a tla bet ding i ti khan an ti. Cun siang ceu cu a hung her aw ih ziang ti na in ti cu tin maw in ti, gospel ho kho ka si. Ziang a maw hell ram cu ka tlaknak ding san ti rori ka si cu. Maw, gospel ka si, hell ram cu ka tla lamlam lo ding ti rori ka si. Maw, ka le ka sim duh sawmmi cu ziang si ti si le cu mi hrekkhat in sual deuhdeuhnak ah rundamnak hi an hmang thei lo ti kha ka rel duhnak a si. Le kha hitawk kan vun kir leh sal ding ih curuangah maw kan sual zomi, kan sual lai reromi le kan sual leh ding tiangin Pathian in ziangtik hmanah hell ram le vanram thu ah thu in ṭhen nawn lo ding ti kha kan rel duhnak san a si. Na ṭha lo tuk aw, na sual aw, hell ram ah feh aw tiah in ti nawn lo ding tinak kha rak si. Amah lawngte cu si le zumtu kan si hnuah thuṭhennak kan tong maw timi kha a rung lutmi a si. Si lo maw? Cu si le cu zumtu pakhat a sual a si le thuṭhennak a tong maw ti kha si. Tu kan ram ah tla in zumtu meimei tla cu thuhran a si ih tlusia nan thei ṭheu maw, pastor ti vek? Cuih si in Pathian hnaṭuan rero lai tlusia nan thei dah maw? An um ṭheu cu ti. Culen kan ni lam cu ka vun rel mei ding ih in rak huatu an um khal le in hua mei hai sehla kan ti kei, Pathian thutak keimah ka hmuh dan a si. Kan ni ram cu Pathian hna kan ṭuan dan hi ziang vek a si ti le mi ram dang cu Pathian thu ah pastor an ṭuan, evangelist maw pakhatkhat an ṭuan tikah an tling lo, asilole an innsang thawi pehpar aw in an tling lo ih nunau par thaw vek ih tlin lonak an neih pang asile anmahte ṭhuatsa an ngan ih an suak. A ka tling nawn lo a si ti. Kannih Laimi cu kha vek kan si ve lo. Ziang vek ih nunau thawi duh tawk in nomcen ih kan um khal le pastor ṭuan duh ringring thotho kan si cu. Kan buah cih aw tuk kan nun hi ka ti kei cu. Kei cun ka ti ringring ṭheu. Keimah rori khal thil dang sual cu vun tanta in nunau par rori ka rin um lo a si ahcun mi hmaiah ka ding nawn lo ding ti hi ka tiamkammi a si. Maw? Mi hmai dingtu dingah tlinnak ka nei nawn lo lawlaw, nunau parah ka nupi si lomi parah ka ti kei cu ti. Ka nupi si lomi parah nunau pakhat lawlaw ding ti khi ka ruahnak hi a ummi si. Culen a let khal ka let khan lo rengreng kei cun. Maw? Pastor pakhat in nunau thawn a va pit hma pang kan ti kei cu ti. a va sual pang a si ahcun pastor ṭuan dingah lungua ziang vekin a sir aw khal a si le a qualify nawn lo ti khin kei cun ka hmu. Nan hmuh dan ziang vek a si ti cu ka thei lo. Maw, a sir aw ih Pathian lamah a tung ding aw sal ih nasa takin a tluk lut sal a si khal le pastor ding, mi hmai ding ringring dingah cun rongbawl nawn hlah seh ti khi keimah ih ka ruah dan a si. Nannih cun ziang vekin nan ruat ti cu ka thei lo ih, a siang keimah ih ka hmuh dan ho kho aw. Ti aw, cucu a dik ho kho. Pastor tlinnak rengreng ah tla khin zoh uh la ziang si ti si le cu, nunau pakhat parah a rin um ding, nupi pakhat nei a si ding a ti cu si lo maw? Nupi pakhat nei a si ding a ti kha le ka rel duh sawnmi cu ziang a si ti a si le cu, curuangah sual kan tuah thei lo si loin sual cu kan tuah thei ti kha hitawkah hin run sim ta ka duh. Cu si le zumtu mi piangthar in sual a vun tuah pang a si le maw? Zumtu mi piangthar pakhat in sual a tuah pang a si le ziangmi saw a ton ding maw? Ziangmi saw a ton ding? Ziangmi a tong ding? Aw, Pathian nunsimnak kam cabu ah tla cun kan rak ngan vivo nain, himi Pathian nunsimnak timi a ton hlanah zumtu pakhat, mi piangthar pakhat in Pathian lak ih a tluk lut lo a si ahcun ziang a si ding? A nun hrimhrim khal kha a ro ding. Maw? Pathian thungainatnak ti vek tla kha a dem vivo ding ih diriamnak timi tla kha amah ah a um lo vivo ding ti kha run sim ka duhmi kha rak si le Pathian nunsimnak a tong ding. Maw? Pathian in ziang ti vekin mi nun a sim? Ziang vekin nun mi a sim ṭheu? A phunphun. Cumi lakah pakhat ten a huap bik cu Pathian in mi nun a sim tikah a pakhatnak ah cun a thu in nun mi a sim hmaisa ringring. Voi le khat ah Pathian mi a vaw dah lo ho kho. Maw? Voi le khat ah a tuarter dah lo, a hmaisa ah cun ziangtin nun mi a sim ringring ti le a thu hmangin nun mi a sim ringring. Cumi cu ziang a si ti a si le cu kan pastor pa ih thuthang ṭha a simnak in maw, saya pakhat khat thuthang ṭha simmi kan ngainak in maw, kan rualpi vekin maw, Pathian thu lam ih kir leh sal ding, Pathian thu lam ih feh leh sal ding khin nun simnak timi hi a um ringring a si. Maw, in kawhnak kan ti kei cu kir leh sal ding ih in kawhnak timi hi a um ringring. Cumi na ngai duh lo pang a si le khami kha na hrang le ka hrang ih ṭihnung ngaingai a si. Thuthang ṭha an sim tla khi maw, voi hnih voi khat cu hrekkhat khi nannih cu colh ni sun lawngah nan khawm ih, kannih Lailam hi cu tlawngkai ni thum zan kan khawm cu ti, zarhte zan kan khawm ih, colh ni sun kan khawm ih, colh ni zan kan khawm cu a tam tuk cu. Cutikah pastor lawng in khan thu kan sim lo, colh ni sun lawng cia pastor in thu kan sim cu. A tam sawn cu pastor lo in thu an sim ih ka ti mai ding. Cuihsin kanmah khal in kan sim caan cu tampi in pek caan le cuihsin caan nei thei lo. La, khuima caan ah cun a buaithlak ngaingai. Kan khawm ih thangṭhatnak la kan sak ih ziangah saw caan neitu hi aw, a rat thlang lo aw ti tin kan vun zoh ih ra suah ti a nei lo. An tunu te maw, an fapa te maw, an fanu te maw, an rak thla ih cucun a ra ih mi hnakawm ah, "Siapa, tuizan kha maw ka pi, tuizan kha maw ka nu kha caan a nei thei lo ding ih rak nei mei seh a lo ti ho khaw," ti kha si mai. Maw, kan khawm thluh zo. Cuih hnuah khan hung din ih thu hung sim ṭheu kha a ṭul. Khavek caan tete cu a um ko famte ti. Ka rel duh sawnmi cu ziang si ti si le cu, cuti si lo ah thuthang ṭha sim ah hin mi hrekkhat cu ziang an hmang ti le cu mi ṭhuat an hmang. Nan theithiam maw? Mi ṭhuat rori, mi ṭhuat ti cu nan thei ko lo sawm ti aw. Mi ti hrim rori khi a hmang an um. Maw? Curuangah kei tla pastor ka sinak, ka ṭuannak ih ka ralrin bikmi cu khavek khan mi ka ti ding ti khi ka phan zetmi a si. Curuangah kan kawhhran sungih piahtana pakhat khat sumpai vek ih piahtana an um pang a si le sumpai thu tla ka sim ngam lawk lo. Ziangahtile ka sim pang a si ahcun anmah direct ti ah khan ka cang hngal ding cu. Maw, a kai awk khal a si le malte cu ka hngak deuh ta. Ziangahtile an na tuk ding ti kha ka phan ih ruangah khan ka sim duh sawnmi cu hrekkhat cu maw, sermon an tuah khalah ka ti ding, nannih Rengkun lam cu a si lo maw, kha nan khawm a mal tuk kha. Hrekkhat cu sermon an tuah khalah maw, ngaingai cun midang ṭhuatnak ding sermon an tuah cu si lo sawm. Pakhat pa an rel ṭheu kha sermon a timtuah ih special in a ṭhuat duhmi pa a hung thleng lo ih a hung khawm lo ti si cun sim ding a thei nawn lo. Ka sim tum ta mi pa hun si lo. Ziang kha lo le, Bible ka siar kei, thla ka cam kei, ka to sal mai ding ti ka si mai. Maw, lo kan cun sim ding dang kha a thei nawn lo kha vek kha um. Maw, mi ṭhuat duh hrimhrim ti vek khi an um i. Pakhat thumak sak ka lo sim ding. Ziang kha lo le, tuiṭum cu hi zongte ah kan ti cingcing i zongte kan ti ding aw, thotho in. Zongte ah kan ti ding. Zongte ah khan ziang a rak um ti le thumak ka theihmi ka lo ruah ding maw? Zongte ah khawmawknak an nei, cui khawmawknak an neihnak ah khan chairman ṭuantu a um, Thuthang ṭha simtu um, Thuthang ṭha simtu in vun sim ding kha si. Culen an hmin cu ka sal a si le nan theih tuk i ruangah ka sal lo ding maw? Cucu khakha Thuthang ṭha simtu in thu a hun sim. A sim ah khan thu ummi cu ziang a si ti si le cu Thuthang ṭha simtu te an fanu i hmin kha chairman ṭuantu te an tunu i hmin thawn an bang aw cekci. Lai khuate lam ti vek cu hmin bang aw mi nah khan buai a olte cu ziang ah ha kan hmin nan sah ti kha a olte tikah khan khat ti vek deuh kha a um. Cutikah thusimtu pa khan thu a run sim i a simmi ah a dang ciamam khal kha Pathian thu tampi a simmi lakah a betmi cu hmin kan sa a si le kan ralring ding. Midang hmin um cia keukeu mi vek tla cu a dang tla pol deuh mei ding, sah lo mei ding a run ti. Kha khan cun midang a ti lo ti kha cu a fiang zo cu si lo maw? Chairman ṭuante kha si. Cucun thu a sim ṭhe i a vung to le vete cun chairman pa cu a hung ding i chairman ṭuantu pa cu maw? A hung ding i a ṭong hmaisa bik cu kei ka hmin cu a hun ti a hmin a hun sal hngal a si mei. Hmin timi cu leitlun ah hmin bang aw a tam tuk ti kha si. Curuah hmin ti vek men cu maw duh duh sah ding ti khan a run ti. Cucun thusimtu pa khal kha a thiam aw lo. Ka mawh, ka mawh, ka mawh, ka mawh a run ti. Cucu khami thu kha in ruah ka hnenah in ruah i amah a titu lo ri khan in ruah famte maw? A poi ti lo em em khan in ruah i cucu ziangah so cuti rori cun na ṭhuat lawk mei maw pulput par in ka ti. Si, ziangah so ka ti. Ai, ziang a thusim ṭhe, anih thusim ah in ṭhuai ziang a thusim ṭhe ka din lai ka ṭhuat lo cun leh hnu ah cun a rei tuk ding a si si ka ti. A sat lai ah ka ti lawlaw a ti. Ka ti lawlaw, ka ṭhuat lawlaw. Cucu ziangtin so hla te nan sak thei maw, ban netnak hla te cucu nan buai thluh lo sawm ka ti. Sak thei e. Ziang hla so nan sa ka ti. A har, a har e ti hla kan sak a ti. Kei kan hi a suak dan hi cu an sak kher kher kei maw aw ka ti, a har, a har e ti cu ka ti. Cubangin ka sim duh sawmmi cu ziang si ti si le cu pulput hmai cu mi ṭhuatnak ding a si lo maw? Asinain ka rel duh takmi cu ziang a si ti le kanmah in ṭhua hrim rori si lo rori in a caan caan ah cun kan nun a dik lo ruangah Pathian in a thu hmang i kawhsal in duh ruang i kanmah thawi kaih aw ngaingai cu thangṭha simtu in sim caan hi a tampi a si. Khivek caan ah khin maw ngaingai cun na lung rak khong in keimah si ti hrim rak ti lamlam aw hlah. Ziangah ti a si le na parah thil ṭha lo a thlen ding Pathian a duh lo i ruangah a lo kawhnak aw a si ti kha thei ringring aw. Si lo maw? Cumi ah cun Thuthang ṭha in simtu hi a hman ringring mi a si maw? Curuangah kan pastor pa hi keimah rori si i ṭhuat rengreng. Curuangah ka khawm nawn lo nasa ding maw? Ngol ti vek kha a ngahmi kha a si lo ti kha run sim ta ka duh. Ngol cu zo an cim? Mah kan nauhak lai hi rawl ngol ka hmang ngaingai cu in zo i kei cu hiti hi ka si vekin rawl ngol hmang ngaingai khi ka si. Cucu rawl ka ngol ṭheu i in ra lem i tu voi khat te in lem lo cun ka ti. An ra i ra ei aw, tu voi khat te in lem lo cun ra aw, ra ei aw, tu voi khat te ti kha si. Cucun rawl an rak khop man ringring i a caan caan cun khah pakhat hman tan aw hlah uh timi an ti cun thin a phang mei cu maw? Nu le hin mi an rak ruat i cu cingte khal in nu le hin mi an rak tan ṭheu i cuti vek hrawng khi a rak si i ka sim duh sawmmi cu ziang si ti le maw? Ngol a ṭhat lonak cu ziang ruangah ti a si le cu Pathian thu in a ngol a si ahcun Pathian hin nangmah lo hman ding tam tuk a nei ti hi kan thei a ṭha. Maw? Pathian kanmah lo hman ding tam tuk a nei ti hi kan thei a ṭha. Elijah rori prophet ropi, thukam hlun i prophet ropi kan timi hman ziang si Pathian hnenah Ziangtin keimah lawng na prophet ka tang thlang a ti si lo maw? Maw? Keimah lawng si na lak i rinumtu tang thlang, Baal hmai kun lo cu keimah lawng ho ka tang thlang, curuangah i ziang lawlaw men aw a ti. I that lawlaw men aw a ti. A beidong tuk cu si ko nain, asinain Pathian in ziang a ti? Nangmah lo Baal khal voikhat te hman hnam dah lo, be dah lo lawlaw minung 7000 rori ka ziang a ti, kan nei ho kho a ti. Curuangah ka sim duh sawmmi cu ziang si ti le kanmah lo Pathian hin minung a nei tam tuk ti kan thei a ṭha. Maw? Kanmah lo Pathian minung a nei tam tuk ti hi kan thei a ṭha. Asinain Pathian i a ṭhat tuknak ruangah le kei cun ka sim ringring ṭheu maw? A zaangfahnak ruangah in rundam i a zaangfahnak thotho ruangah a rawngbawlnak lo ram sungah in telter thluh ho kho kan zaten. Maw? A zaangfahnak ruangah ho kho a hna ṭuan theitu dinhmun kan din kan zatein si lo maw? Kha a hna kan ṭuan kan timi ahcun kan ṭuannak hmun a bang aw cio lo famte ti. Curuangah ka rel duh sawnmi cu ziang si ti si le cu, kha vek ah khan ngol ti vek kha kan neih lo ding kha a ṭha ti kha ka run rel duhmi kha rak si le kha curuangah Pathian nun simnak a tong ding, cumi ahcun a phunphun a tong ding. Curuangah zumtu pakhat in thil kan vun ton cun kan ruah awk ringring a ṭul. Voikhat cu mi a rawl ei in sawm i cui rawl ei in sawmnak ahcun ka fale kha an lek, an lek i tui ka fapa upa bik kha kan member te inn ah khan a si. An lek i tui ka fapa upa bik kha tu mangkala kung kha maw, kawlthei kung kha, mangkala kung kha a vawk i a her aw i cu fangah khan a tla. A tla i a kut ruh hi tawk hi a kiak. A kut ruh a kiak i cumi a kut ruh a kiak hi ti a vuaknak ah khan a kut ruh a kiak i ka va pan i ka vun cuh cu a kut cu inah khem set set hi ti hin a ngawi thlang. Ai, a kut ruh a kiak a si si ka ti. Cun ka vun la in a khui tawk ka ti, ka hi tawk hi a ti, a vun, hiti kan vun la cu a kiak ti kha a fiang hngal. Cucun ta, Falam lamah zamrang thei bik i tlan a ṭul ding si hi kan ti. Cumi ka va cu i a kut a kiak ka hmuh ve te hin a mak tukmi cu ziang si ti le ka thinlung sungah duk ti rori i titu cu ziang si ti si le cu kei hi ziangmi ha tuihrawng ka nun dik lo a um maw ti si ka check awk hngal. Maw? Kei hi ka nun dik lomi, Pathian lakah kan nun dik lomi a um maw? Kan innsang lakah dik lonak a um maw? Ziang ruangah ka fapa kut a kiak? Si lo maw? Kha kha ngaingai te cun ziang si ti sa nauhak mipa cu an lek i an siatsuah kel kha si ko cu. Maw? An lek i an siatsuah kel, va siatsuah ding hrimhrim kha an si ti, hiti ruah meimei ahcun ruah kha olte famte. Ti. Asinain ka thinlung sung i ummi cu, himi hi ziang ruangah so a si? Pathian nun simnak a si pang kei maw timi kha ruah lo theih lo ka ruat rori a si. Maw? Ka nun kha ka check sal kan ti kei cu. Curuangah ka sim duh sawmmi cu ziang si ti si le cu Pathian nun simnak kha um ringring ṭheu ti kha run sim ta ka duh. Cui nun simnak duh lo i a nung vivo thotho i sual nuam a cen vivo thotho a si le Johan kuat 1 bung 5 cang 17, 18nak vekin a lei taksa nunnak a cem leh ding a si. Maw? A thih tiang a thi thei ti kha run sim ka duhmi kha rak si. Maw? Curuangah kei cun hiti hin ka ti ṭheu, zumtu mi piangthar taktak a si ahcun sual thawi nuam cen i rei tuk a um a si le rei tuk a nung lo ding ka ti. Maw? Rei em em nung ti vek kha cu ka zum lem lo ti kha, khami kha kei cun ka timi kha rak si. Maw? Bible ka hmuh dan vek kha rak si. Ziangah ti a si le cun mi hnaihnok ah an cang cu. Maw? Mi na hnaihnok tuk aw, van lamah ti an ko thei ti kha run sim ka duh. Van lamah hung cawl men aw ti an ti thei le kha kan vun cemter thlang ding aw kan thusuhmi ah. Curuangah nang le kei cu kan sual zomi, kan sual laimi le ziang a si? Kan sual leh ding tiangin thu in ṭhen nawn lo ding. Hell ram le vanram thu ah thu in ṭhen nawn lo ding. Amah lawngte zumtu in cuti a si le thuṭhennak kan tong lai kem ti a si le cu tong lai e si lo maw? Ziangmi thuṭhennak? Ziangmi bema, ziang an ti, judgment an timi, ziang si hrih tohkham thuṭhennak timi kha a um kan hmai lamah. Si lo maw? Cumi cu ziang si ti le kan pianthar hlan ta pakhat hman a tel lo ding. Maw? kha in rak ngai ta duak uh. Jesuh Khrih hmai kan hmuh leh dingmi le Jesuh Khrih hmai kan ton leh dingmi hi mi hrekkhat cun ziangtin kan ruat ti a si ahcun kan suah ihsin kan thih ni tiang hi kan sual hmuahhmuah kha hi projector a lang vek i lang vek dingah khan kan ruat cu si ko lo maw? A si lo, ziangvek sual na tuah i ziangvek minung na rak si khal a si le na pianthar hlan ta hmuahhmuah cu Jesuh Khrih i ruangah Pathian hmaiah, Jesuh hmaiah pakhatte hman a lang nawn lo lawlaw ding a si. Maw, pakhatte hman a lang ding a um lo lawlaw, na pianthar hlan i na tuahmi hmuahhmuah hi ka ti. Maw, na pianthar hlan i na tuahmi hmuahhmuah hi amah lawngte na pianthar hnu i na tuahmi hmuahhmuah cu Jesuh hmaiah na hung hmu thluh leh ding i ziangvek ciah in kan hung hmu ding ti cu Baibal ah cun a rel lo nain kan hmu thluh leh ding a ti. Maw, Jesuh hmaiah keimah i ka zum dan ah cun TV zoh vek cun a lang lo lawlaw ding ti hi ka ruahmi a si. Lang lo hram sehla ti khal kha ka duhmi a si. Si lo maw? Zohhnik uh, kan pianthar hnu i kan nun dan hmuahhmuah, kan nun dan hmuahhmuah, kan pianthar hnu i kan ruahmi pawl hmuahhmuah, ziang pawl thu in ṭhen ding ti le khatawk ah na ṭongkam tiangin thu a lo ṭhen lai ding ho khaw. Si lo maw? Na ṭongkam tiangin thu a lo ṭhen ding, cun ziang si, na thinlung ruahmi tiangin thu a lo ṭhen ding cu. Si lo maw? Cun ziang si, na tuahmi pawl hmuahhmuah, a thupte na tuahmi pawl hmuahhmuah khal kha thu a lo ṭhen ding i ruangah kha pawl hmuahhmuah hung zoh tahratin tahṭhimnak ah siamah Sinte u Sinte hin kha le kan zate in ka ka ho khaw an run piah zik thang, kan zate in kan zoh kei uh a ti ngam ding ka zum lo lawlaw. Si lo maw? Kha keimah i ka zum dan ka vun rel mei kei. Baibal ah cun fiang tak ciah in a rel lo nain Jesuh Khrih kan ton, Jesuh Khrih khai ni a thlen tik ngaingai i thuṭhennak tohkham ngaingai i kan vung din i Jesuh Khrih kan hmuh ngaingai cun keimah i hiti Baibal thawn a si ko ding i ti tu tiang i ka ruahmi pakhatte ah cun ziang a si ti si le cu midang i hmuhpi ciamam si loin kanmah te Jesuh le kanmah lakah kan hmu aw thluh ding ti kha ka ruahmi a si. Maw, midang i zohpi awk ciamam vek kha cu a kaih lo ding cu si ko lo maw? Midang i zohpi awk ciamam kha cu a si lem lo ding ti khin keimah khin ka ruat. Maw, curuangah ka sim duh sawnmi cu ziang a si ti si cu kan thil tuah vekin ziangtik hmanah hell ram le vanram thu in rel a ti nawn lo ding. Himi ah cun cu si le thuṭhennak kan ti si, ziangmi saw a si ding. Cumi ah cun ziang a si ti si cu laksawng pek awknak nan zir zo in ka theih ruangah tuikum sungah curuangah khan ka rel tam lonak a si. Maw, Sia Ceute a rung lo zirh ko ding tiah ka zum i laksawng pek awknak a um ding. Cumi cu ziang si ti si cu laksawng na ngah ding le ding lo kha si mei. A umzia cu ziang si ti si le cu tuisun ni ah na ṭuan rero nain na thinlung put a dik lo a si le cu na hung hmu lo ding ho khaw, meisa in a kang ding a ti cu. Si lo maw? Thinlung put dik khal a ṭul, Pathian hna kan ṭuannak ah. Si lo maw? Cun langhngan tak i tuisun tuini kan hmuhmi pawl tla khi maw, langhngan tak i Pathian hnaṭuan vek i lang, langhngan zet i lang pawl tla khi vanram i laksawng ngah mumal lo tampi an um lai ding ho khaw. Maw? Cu hnakin lang lem lo te rinum tak i kawhhran hrang i thungai thlak i rak dingtu, thlacamtu, kei tla cu ka rel ṭheu. Keimah hnakin ka member ṭhenkhat hi laksawng hung ngah ṭha an um men thei ti kha si. Maw? Curuangah ka rel duh sawnmi cu ziang si ti si le cumi kha kan tong leh ding ti kha ka sim duh. Asinain tohkham var thuṭhennak ah cun zo lawng an ding ding, zum lotu lawng an din ding ruangah mitin an ziangti vekin thu a ṭhen ding. An tuahmi vek rori in thu a ṭhen ding. Curuangah mitin an tuahmi vek i thu a ṭhen ding ruangah zohman nunnak cabu sung i hmin ngan hmuh a si lonak a si. Maw, nunnak cabu sung i hmin ngan hmuh a si lonak cu mitin an tuahmi vek i thu a ṭhen ding ruangah, mitin an tuahmi vek i thu a ṭhen ding ahcun Pathian hmaika a tling zohman an um lo a si ti kha run sim ka duhmi kha rak si. Cucu kan sim awk thei dan a si, na vun lungkim ko maw? Aw, khami khan cun a vung fiang zet ding ka zum i, khati kanmai nun i kan vun sim khan cun ka pianthar hlan, ka pianthar hnu himi zat lak i sual ka tuahmi maw? Cun sin hitawk i sual ka tuahmi ka run sim zo vekin khami kan sual hitawk kan pianthar hnu i sual kan tuahmi kha Jesuh Khrih thisen ruangah ziang kan ti ding, hell ram tlaknak dingah cun ziang si a si nawn lo nain, amah lawngte cumi ngaidam kan si theinak ding hrangah Jesuh Khrih amah rori khal in thla in rak camsak lawng si loin, John kuat khat sung i a sim vekin kanmah kudai rori in sual ngaidam kan dil a ṭul a si. Maw, kanmah rori in sual ngaidam kan dil a ṭul. Ziang vek i thla kan cam ding ti kan theih lo lai khalah kan sunglam ah thlarau cun hlum le rak in in dilsak a ti si lo maw? Maw, cui hnuah Jesuh Khrih amah rori cu Satan in in phiar thup thei nawn lonak ding hrangah, Satan in in hnai hnok thei nawn lonak ding hrangah, Pa ih vorhlam tohkham ah a to zo ruangah tuisun tuini ah ka run rel ding. Na pianthar hnu i na sualmi a um i Satan in hung tahratin zohhnik zohhnik, khi pa tla ka piangthar a ti, khi nu tla ka piangthar a ti, asinain a tuahmi khi zohhnik law, zohhnik law tiah Pathian hmaika in hung hek khal sehla, Pathian vorhlam kap i a totu Jesuh in, ka pa, anih cu ka fa, anih cu ka fate tiin a kawh zomi, ka thisen zum zotu ho khaw a si, tiah simsaktu Jesuh kan nei ringring ho khaw. Maw, dinpitu Jesuh kan nei ringring, ṭantu Jesuh kan nei ringring. A duh le Satan cun ziang vek kan tuahmi khal zing sun zan in Thupuan bung 12nak ah a sun a zan i Pathian fate hektu a ti ho khaw. Tuisun in na thinlung put, na umdan, na ruahdan le na nundan hmuahhmuah hi Pathian hmaika Satan in a thlen thluh ringring ho khaw. Asinain kiangah, Pathian i kiangah Jesuh dinpitu kan nei ringring i kan hrangah kan puithiam lu bik dinhmun in van ah a kai ho khaw. Si lo maw? Pathian hnenah kan sual ngaidam a si theinak dingah in dilsak lawng si loin, tuisun tuini ah van ah siangpahrang tohkham ah a to i kan puithiam lu bik in ṭuansak ringring lai ho khaw. Maw? Cumi cu ziang a si ti le, Satan in in hung report a si khal le, Satan in a hung sim khal a si le, anih cu ka thisen zum zotu ho khaw a si. Ka ngaidam tiin a ti zomi kha ho khaw a si, tiah in ti tikah Satan in ziangti lam hman in kan nun hi a siatsuah thei nawn lo lawlaw a si ti kha hitawk ah hin run sim ka duhmi kha rak si. Curuangah dinpitu, dilpitu, kan puithiam lu bik Jesuh kan nei ringring timi hi kan hngilh lo dingah hin hitawk ah run sim bet ka duhmi kha rak si. Le, cucu si aw sehla. Aw, ziangmi ha? Ngai, ngai, in sut aw. Aw. Kannih thlacam ruangah zianghman si cuang lo ti le an in sim in kan thei. Aw, a dik, a dik. A dik lutuk. Aw, khami kha nang i ah kan rak simmi cia khan ziangmi thu ah kan rak sim ti le cu thisen hnaṭuan ah khan kan rak sim ti. Khami thu kha thisen hnaṭuan ah kan rak sim i Israel pawl i an sangka tlun i thisen cu an aiawh i thu relsaktu a si, dilsaktu a si kan ti kai cu ti, an aiawh i ṭongsaktu a si ti kha khami thawi pehpar aw i kan rak simmi in ka thei. Maw, khami kha ziang a si ti si cu ka rel duhmi tak, ka sim duhmi tak cu ziang a si ti si le cu nang le kei rundamnak kan co theinak ding hrangah, kumkhua nunnak kan co theinak ding hrangah nang le kei kan thlacam in sullam a nei lo ti kha ka sim duhmi sawn a si. Maw, cu hnak cun Israel pawl khan an sangka tlun i thisen kha ring lo in anmah tu khan lengah rak suak in kannih hi Israel mi kan si rak ti hai sehla an thih phah ding. Asinain sangka tlun i an thisen kha ring in inn sungah dai tein an rak um tikah cui sangka tlun i thisen cun Israel mi an si timi kha anmah i rel ciamam ṭul lo khan a simi ruangah inn sung i a ummi Israel pawl khan luat thluh a si. Maw, cuvek ciacia in nang le kei i Pathian hnenah ka sual i ngaidam aw ti kan dil rero ṭul lo in Pathian in Jesuh Khrih thisen a rak hmuh i ruangah nang le kei sual in ngaidamnak a si ti kha kan relmi kha si. Maw, piantharnak thu ah kha Khristian nun si hrih lo khan piantharnak thu ah kan relnak a si. Rundam kan sinak Jesuh Khrih thisen i a hnaṭuannak thu ah khan nang le kei kan dil le kan tuah ruangah a si lo. Maw, Maw, in ngaidam aw, in rundam aw kan ti ruangah si loin, Jesuh Khrih thisen i ruangah le Jesuh Khrih thihnak i ruangah rundam kan si ti sawn kha. Rundam kan sinak cu cui Jesuh Khrih thisen i a hnaṭuannak par i kan ṭhum awk ruang i rundam kan si, kan zum ruang i kan ti kei cu kan pom, kan cohlan ruang i rundam kan si ti kha, kannih thlacamnak ruang i rundam si lo khan, rundam kan si ti si lo khan ti khan na vun fiang mai ti aw. Khami kha, aw, hitawk dunglam na rak zoh a si le thlacam thu tla kha ka rak zoh i maw, ka rak ngan i maw? Curuangah thlacam a ṭul maw? Ṭul le tuk. Ziang a ti Bible in thlacam ringring u a ti. Curuangah thlacam ringring kha kan rak ṭul. Curuangah khakha cu Khristian nun a si. Pianthar hlan i thlacam in sullam a nei lo ka tinak a si cu. A ol zawng cun maw, pianthar hlan i thlacam cun sullam nei lo a cang tinak kha rak si. Cu hnak cun cuvek i ngaithiam nang i dil rero ṭul lo khan Jesuh Khrih ruangah Pathian a lo ngaidam zo, cumi cu rak pom aw ti kha kan sim awk duhnak san kha rak si. Maw? Ziang ti ne? Si, si ti. Na rak lungkim ti aw. Na pung kha aw. A ṭha, a ṭha. Kha le, kha le. A ṭha le tuk. Cucu, khami kha a umzia cu si ko. Ngaidam dilnak, a ṭulnak kha a ṭha. Kan thuzirmi kan sungah a lut tinak a si. Tio, cu suh ding ta kan nei, nei lem lo cun maw, ngai lem lo cun neih lo ho kho a si, tlangpi thu cun si lo maw? Kan simmi hmuahhmuah ṭha ten kan ngai, kan lungkim thluh le thuhran. Cu lo ahcun minung tifam cu pahnih khat te sim sualmi kan nei cu si lo sawm. Cumi kha rak si ruah ṭha le tuk. Kha pakhat te a ummi cu ziang si ti si le cu na run simmi ah in ti. Na run simmi ah, si kan sual hmuahhmuah in ngaidam ti kha cu a si ko nain cu si le Rom bung 7nak ah Paul in ziang a ti ti si le cu ka duhmi ka tuah lo i ka duh lomi ka tuah a ti si lo maw? Rom bung 7 si ko lo maw? Khami tui kan simmi pawl thawn a pehpar thluh khami kha. Zaten a pehpar thluh. Aw, ziangahtile ka tuahmi hi ziang a si ti ka theithiam lo, ka duhmi ka tuah lo i ka tuah duh lomi thil ṭha lo lawnglawng hi ka tuah a ti. Maw? Umzia cu ziang si ti a si cu Rom bung 1nak ihsin bung 3nak tiangah sual thu, rundamnak thu, bung 4 thiamconak thu pawl a run ngan i bung 6 ihsin Khristian nun bung 7. Cumi ahcun Khristian nun i harsatnak pawl kha a run ngan i cumi a rung thlen tikah ziang a rung cang ti a si le cu Paul cun maw, mi piangthar a si zo, zumtu a si zo, kan fiang maw? Zumtu i thu a run ngan zo, mi piangthar a rung si zo, asinain a sungah ziang a nei lai ti le tibuaitu sual a nei lai. Maw, tibuaitu sual a nei lai. Curuangah mi piangthar hi ziang a si ti si cu kan sual, kan sunglam i sual hmuahhmuah hi in laksak lo. Asinain cui kan sunglam i sual neh theitu dingah Thlarau Thianghlim in pe sawn a si. Maw, cumi Thlarau Thianghlim i lamhruai dan vek i kan nun ciahmi kha si Khristian nun timi cu a si ngaingai cun. Si lo maw? Kanmai kan duh dan dan i kan nun kha si loin Khristian nun kan nun theinak ding hrangah hruaitu Thlarau Thianghlim in pe i culen kan thu ah kan vung lut lai ding i cui Thlarau Thianghlim khal cun khuitawk sungah saw in hruai ti le Pathian thu sungah si in hruai. Pathian min thangṭhat in um seh. Curuangah Thlarau Thianghlim in mi a hruai tikah ke a dangdang ah mi a hruai lo, si lo maw? Thlarau Thianghlim in mi a hruai i ruangah Thlarau Thianghlim in i hruai i cuvekin ṭong ka thei mizan ah cuvekin i run bia, cutawkah khatawkah mi i run bia, cutin ka um, khatin ka um, Thlarau in ka khat i cuti khati timi kha tuphan hlir te ho khaw a si ka ti ding. Maw, kei cun ziang ruangah tile Thlarau Thianghlim in mi a hruai rengreng ah hin si e, sunglam ah cun voi hnih khat theihternak cu a nei nain, asinain Thlarau Thianghlim hrimhrim in ziangtik hmanah Pathian thu kalh zawngin mi a hruai dah lo lawlaw a si. Maw, Thlarau Thianghlim cangvaihnak rengreng ah Baibal Pathian thu thawn a kalh aw dah lo ziangtik hmanah. Maw, Baibal Pathian thu thawn. Culen Jesuh rengreng in ziang a ti ti le, Thlarau Thianghlim a rung thlen a si le, keimah hi i ziang ding a ti. I sunloih ding, keimah le ka Pa hi in sunloih ding a si a ti. Maw, curuangah Jesuh Khrih a sunloihnak kan theih vivo, kan hmuh vivo theinak ding hrangah cun Pathian thutak sung hi kan luh a ṭul a si. Ti kha hitawk ah hin ka run sim hmaisa ta duh. Curuangah ka rel duhmi cu ziang si ti si le cu ka sungah ziang a um a ti. Keimah ka si lo, hi a tuahtu hi ziang a ti. Ziang a ti, in vun siarsak ta duh kha tawk cang kha. Ziang za si ta. Ziangahtile ka tuah duhmi thil ṭha cu ka tuah lo, ka tuah duh lomi thil ṭha lo sawn cu ka tuah ṭheu. Culen a thuai ah. Tu ah ka duh lomi ka tuah a si ahcun cumi a tuahtu cu kei ka si nawn lo, sual keimah ih um i a si sawn. Aw, kha Paul in ziang a ti ti le, cui thil ṭha lo a tuahtu cu keimah ka si nawn lo, cu hnakin ka sung ih a ummi sual kha a si, khami duhnak neitu cu a ti. Maw, hrinthar a sinak cun, khai hrinthar a sinak, thlarau lam ih hrinthar a sinak cun, khavek tuah duhnak a nei nawn lo lawlaw. Ti, asinain a sungah a ummi cu ziang a si ti a si cu, Adam ih sinak sual a comi kha a hlo lo. A um lai, a thih tiang a um ding. Curuangah rundamnak hi a hlanah khan cun taksa rundamnak tivek pawl kha a rak um ih, asinain a tlangpi thu cun kan zoh ih a vun zir vivo a si ah hin cun rundamnak ah hin taksa damnak khal cu a tel thei ko nain, asinain a tlangpi thu cun rundamnak cu ziang a si ti le kan thlarau rundamnak rori kha si mei. Kan thlarau runsuah kan sinak rori, Satan kut sung ihsi laksuah kan sinak rori kha a tam sawn ahcun a sim duhmi rori kha rak si. Ka sim duh sawnmi cu ziang si ti le rundamnak kan co ih ruangah kan sung ih sual duhnak pawl hmuahhmuah kha a hlo lo. Cumi cu kan thih lai hlan lo a um ringring thotho ding, zumtu in kan nei ringring thotho ding ti kha, khami kha a rel duhnak kha rak si. Maw, na thih lai hlan lo sual duhnak timi cu na nei ding. Asinain cui sual duhnak timi neh theinak ding hrangah a thuai lam na zoh a si le hi sung ihsin zo sawi run theitu um ding a ti si lo maw? A an a hai, a van a sang, asinain hi sung ihsi i run theitu cu zo lawng a si a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih lawng thotho hi a si a ti. Maw, rundamnak in tuahsak lawng khal kha si loin, amah Jesuh rin Thlarau Thianghlim hmangin cui sual huham thil ti theinak sung khalin in run suak thotho a si. Maw, kha kan rak zoh ṭheumi ah, kan sim ṭheumi ah, ziang a si, rundam zo si lo maw? Rundam zo, rundam lai a si lo le rero. Rundam leh ding. Sorry, Rom bung 13. Rom. Bung 13. Cang 11. In rak siarsak ta uh, ziang a ti. Rom bung 13 cang 11nak ah. Cuticun caan hi ei in tu hi i khat thawhhar caan cu a tu tuk zo, ziangahtile tu cu kan zum tir lai hnakin kan rundamnak cu a nai Hi tawkah maw? Tulai thil umdan nan theih ruangah le ihthatnak ihsi ṭhangharh a cut zo ruangah cumi cu tuah uh, ziangahtile atu ahcun kan rak zumtir lai hnakin kan rundamnak cu a nai sinsin a si a ti. Kan zumtir lai hnakin ziang a ti? Kan rundamnak cu a nai sinsin thlang a si a ti. Kan zumtir lai hnakin tu ahcun kan rundamnak a nai tuk zo a ti. Rundam leh ding a si lo le rundamnak famkim kan ti kei cu ti. Khami kha a si. Rundam zo si lo maw? Khuitawk ihsin rundam zo kan si? Khuitawk ihsin rundam zo kan si? Aw, sual man thihnak timi hremhmun tlaknak sung ihsin nang le kei hi rundam zo kan si. Kan luat zo. Si lo maw? Culen ziang a ti ti le cu rundam rero lai. Khuitawk sung ihsi rundam rero lai kan si? Sual huham thil ti theinak sung ihsin nitin te cui sual neh theinak dingah rundam rero lai kan si, Thlarau Thianghlim hmangin. Maw, sual neh thei dingin Thlarau Thianghlim in lam in hruai rero, amah lawngte cui Thlarau in lam in hruai kan ti ruangah remote control vekin in control lo ti kan thei a ṭul. Maw, asilole kan ban var in in dir lo ti kan thei a ṭul. Si lo maw? Thlarau Thianghlim cu pek kan si. Thlarau Thianghlim kan nei maw? Nei maw? Zumtu in ziangmi a nei? Thlarau Thianghlim a nei. Ziangtin Thlarau Thianghlim kan nei ti kan thei? Ziangtin kan thei? Thlarau Thianghlim kan nei ti ziangtin kan thei? Mah ah. Aw, Thlarau rori in kan thlarau ah Pathian fa kan si ti cu in theihter a ti. Cumi cu rundam kan si zia kha kan pianthar taktak a si ahcun Pathian fate na si zo timi kha in theihter tinak a si. Cule vete cun ai tiah kan hna a vung ngam famte. Zianghman piantharnak ruangah danglamnak ciamam le asilole kan pianthar ruangah kan hmelmawinak le asilole kan ṭongkam ti ve a danglam ciamamnak a um lo. A danglammi cu ziang a si ti a si le cu Pathian hmai khalah danglamnak kan nei, cumi cu Pathian hmaika ah hrinthar kan si, si lo maw? Pathian fate, Pathian sungkua dinhmun ah kan rak ding, kan sunglam ah Pathian fate kan si timi kha Thlarau Thianghlim in in theihter ruangah kan thlarau hrimhrim kha hrinthar salnak kha a rak co. Amah lawngte Thlarau Thianghlim kan nei ti kan theihnak cu Baibal ah khuitawk ah um? Khuitawk ah Thlarau Thianghlim kan nei ti kan thei? Kan zaten kan kau ding. Efesa bung 1, Efesa bung 1 cang 13, cang 14. Efesa bung 1 cu len kan zaten kan siar ding aw, kan hmuh le. Efesa bung 1 cang 13, cang 14. Efesa bung 1 kan hmu tlang maw, kan hmu kim maw? Efesa bung 1 cang 13, cang 14 kan vun siar ding, kan zaten. Aam khamnak, aamah khaan te Kawl cun aamah khaannak a si tinak kha rak si. Nannih khalin a ti ti, nannih khalin ziangmi nan thei a ti ti si le cu nan rundamnak Pathian thutak, nan rundamnak thu kha nan theih le ve ten, cui nan theihmi cu nan ziang a ti, nan zum, cui nan zum le ve te cun Thlarau Thianghlim pek nan si a ti. Curuangah ziang tikah Thlarau Thianghlim kan nei ti a si le cu Jesuh Khrih rundamnak maw, Jesuh Khrih rundamnak thuthang ṭha na thei i na zum le ve ten Thlarau Thianghlim na nei cih tinak ho khaw a si. Maw? Ziang in sim, Bible in in sim, el thei lomi Bible in si lo maw? Curuangah Thlarau Thianghlim kan nei cih tinak a si cu ve te khan. Maw, nan zum i, a ti, nan zum le ve ten Thlarau Thianghlim nan co i, cui Thlarau Thianghlim in ziang a lo tuah ti, tacik a lo khen a ti. Tacik khen timi cu ziang tinak a si? Hminsin. Umzia cu tacik na khen a si ah hin cun ziang ti a fiang? Tacik cun ziang ti a fiang? Ta. Si lo maw? Ta sinak, neitu sinak kha ziang a si, a sim duh si lo maw? Aw, kha, hitawkah zoh uh la, kan hlabu ah tacik khenmi um maw? Tacik khenmi ciah cu um lo, nan ziangmi um? A hmaite ah keyboard timi nganmi um cu, cuah keyboard timi ngan um cun ziangmi hrang tinak? Keyboard hrangah curuangah midang in la luai lo a hlau maw? Keyboard hrang rori a si. Ka le keyboard hrang ti kha a ciang le ka rel duh sawmmi cu ziang si ti si cu tacik kan khen le ve ten hi ka Bible ah keimah in tacik ka khen i hi ka Bible cu khuitawk khal va thleng khal sehla ziang a si, zawi ta ti a fiang. Aw, keimai ta ti a fiang. Ziang ruangah ti le ka tacik ka khen zo ruangah, cuvekin zumtu cu Thlarau Thianghlim i tacik khen zomi kan si ruangah khuitawk kan va thlen khal le kan hlo thei nawn lo ho khaw. Na duh le ka lo sim ding, hitin lo sim sehla. Maw, sual deuhdeuhnak ah mi na forh ti vek in in ti aw hlah uhla. Na duh le zu dawr khalah va feh khal awla Thlarau Thianghlim in a lo hawl hmu thotho ding. Vancungmi in an lo hawl hmu thotho ding. Na duhduh va tuah khal awla na hlo nawn lo ding. Ziang ruangah ti a si le, ziang a si, Thlarau Thianghlim nei zotu na si ruangah, tacik khen zomi na si ruangah, na Pathian ta na sinak kha ziangtik hman i hlo theimi a si lo, kumkhua daih a si. Maw, cumi cu tlennak ni a thlen lai hlan lo. Cui Thlarau Thianghlim cu kan hrangah amah kan khannak cu a si a ti. Amah in khansaktu a si a ti. Maw, curuangah tacik Thlarau Thianghlim in in khen, cumi cu hamnak in rak tuah, Pathian fate kan sinak kha hamnak in rak tuah tinak kha rak si. Le kha kan vun zoh vivo ding. Curuangah cui Thlarau Thianghlim hmangin nang le kei cu sual neh theinak khal in rak pe i, cui sual neh theinak kan neih tikah Thlarau Thianghlim hmangin lamhruai vivo mi kan si i, culen cui Thlarau Thianghlim cun Pathian thutak sungah lam in hruai ruangah Pathian thutak sung lo, Pathian thutak lengah Khristian nun ti vek khal a um thei lo ho khaw. Kan fiang maw? Pathian thutak sung lo ah Pathian thutak lengah Khristian nun ti khal a um thei lo. Maw? Curuangah Pathian thu thei lo i Khristian nun ka nung thei ti vek khal a um thei lo ho khaw. Maw? Curuangah khan Bible tlawng kan karh kei kan zir a ṭul ka tinak a si lo ho khaw. Maw? Ka sim duh sawmmi cu ziang ha si ti le cu Pathian thu rori kha kan nun i Khristian nun kan ṭhanlen theinak ding, kan pitlin theinak ding i kan bul hrampi kha a rak si ti hi hitawk ah hin run sim ka duhmi kha rak si. Curuangah Pathian thutak sungah kan pianthar hnuah Pathian hi ka ti ṭheu, a ṭha tuk lawmmam i Pathian hi. Ziang ruangah ti a si le cu Pathian nun simnak kan ton lonak ding hrangah le Pathian i huatmi kan huat theinak ding hrangah le Pathian i duhmi kan duh ve theinak ding hrangah Pathian hin ziangtin ke an kar ding, ziang vekin ke an kar le a ṭha timi kan ke kar dan ding kan theih theinak ding hrangah a thu hi in pe a si. Maw? Kha, a thu hi in pe a si. Curuangah cui a thutak hmangin nitinte ke kan kar a ṭul ti kha tuihsun ah run sim ka duhmi kha rak si. Curuangah Khristian nun kan ṭhan ding kha Pathian thutak i a rak duh bikmi kha, Pathian thu in duhsakmi kha rak si. Kan nun a pitlin lo le ve ten zo a thin a na? Pathian. Kan nun a pitlin a si le zo a lungawi? Pathian a lung a awi. Peter cakuat 1 bung 3. Peter cakuat pakhatnak maw pahnih? Oh, Peter cakuat pahnihnak bung 3 cang 18nak ah ziang a rak ti ti le in rak cawng ta duak uh. Cu hnakin kan Bawipa le in rundamtu Jesuh Khrih i zaangfahnak ah le theihnak ah ṭhang sawn uh. Cu hnakin kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak le amah theihnak lamah ziang sawn uh a ti? Ṭhang sawn uh. Paul hi zumtu hrang i thla a cam ah tla khin kannih in kan thlacam hi a sual ka tinak a si lo nain thla kan camsak tam sawn ahcun ziang ruangah ziangtin um seh tin thla kan camsak tam bik ti le an tluan theinak ding hrangah si lo maw? An hlawhtlin theinak ding hrangah, cumi khami hrangah tiah thla kan camsak i Paul cun Efesa kawhhran pawl le kawhhran dang pawl thla a camsak ah cu lawng kha si loin thla a camsak tinten ziangmi hrangah thla a camsak ti le thlarau lam i an ṭhan theinak ding rori ah thla a camsak a si. Curuangah kan fale te khal siseh, kan sungkhat unau khal siseh, thla kan camsak a si le thlarau lam ih an ṭhan theinak ding hrang rori ah, thlarau lam ih an nun a pitlin theinak ding hrang rori ah, Khristian nun an nun theinak ding hrang rori ah hin thlacamsak ding kan si ti hi sim ka duhmi kha rak si. Curuangah Khristian nun a pitlin lo hi zumtu ih hrangah ṭihnungza ngaingai a rak si ti hi hitawkah hin ka run sim ta duh. Le nambat enak, ziang lo, cahmai pariatnak kha kan rak kau kei, kan rak zoh ding aw, khatawk khan thlangin kan note kan tuahmi kha a lenglam ta deuh hlir te kan zir ih a lak a sisi tla in ti pang ding. Tui nan zoh lo le kha nan va tlun hnuah le nan zoh ciamam cuang zik si lo. Nan va tlun hnuah le hi lo cabu ṭha ṭha tampi neih lai ah hi hniap hniap cu nan ti cek kei, nan zoh nawn lem lo ding ih cunah ka vun lo zohpi ta lo khan cun le a pakhatnak ah zumtu ih nun ṭhan lo a si lo le pitlin lo ih a poizia. Khristian nun kan timi ah zumtu ih nun ah a pitlin vivo ding kha Pathian ih a duhmi kha rak si. A ṭhan vivo ding kha a duhmi kha a rak si sinain cumi a ṭhan lo ih a poizia kha khatawk ah khan kan rak zoh ta duak ding. Zumtu ih nunnak a ṭhan lo a si le a pakhatnak ah cun ziang a cang ding ti a si cu Pathian thu halnak a ziam ding maw? Pathian thu halnak a ziam ding ti kha kan rak hmuhmi kha rak si. Le kan nun a pitlin theinak ding khal cu kan rak zoh ding ih khatawk ah kan Baibal tudaite kan siarmi ah kan Bawipa Jesuh Khrih theihnak ah ziang uh a ti? Ṭhang uh a ti. Maw? Ṭhang uh ti rori kha si. Nan ṭhan lo cu a ngah lo tinak kha rak si. Le pakhatte zaangfahte in rak cawng sal duak ta uh. Nausen suak pek vekin zianghman rawi lo, hnawi ti thiang, Pathian kamsuak thu kha hal uh. Cumi hmangin nan ṭhang thei ding. Ṭhang uh in ti si lo maw? Jesuh Khrih theihnak lamah ṭhang uh, amah bangnak lamah ṭhang vivo uh in ti si lo maw? Cu si le ziangmi hmangin nan ṭhang thei ding, ziangtin maw ka ṭhan thei ding? Asinain Baibal lala in a timi cu Piter cakuat pakhatnak bung 2 cang 2nak ah ziang a ti ti le nausen suak pek vekin zianghman rawi lo hnawi ti thiang Pathian thu kha hal uh, cumi lawnglawng in nan ṭhang thei ding tiah in ti a si. Si lo maw? Curuangah kan ṭhan theinak ding hrangah cun ziangmi in pe? Pathian thu in pe ti kha. Culen Thlarau Thianghlim hrimhrim in amah Pathian thutak sungah lam in hruai ringring timi kha hitawk ah hin kan rak hmuh theimi kha a rak si. Sinain na nun a ṭhan lo a si le Pathian thu halnak, na pianthar pekte ah, pianthar pekte ah Pathian thu hal lo zohman kan um lo si lo maw? Kan pianthar pekte Pathian thu duh dan hi cu a mak in mak, kei tla ka lo ruah kha. Ka pianthar pekte ah cun ka vung tlung ih ka nu le hnenah ka vung timi cu zohman a piangthar khal nan um lo, nan Pathian thu duh lo dan ka lo zoh dan ah hin ka vung ti. Maw? Ka nu ka pa kawhhran lak ih taimak suah ngaingai pawl cu ka vung zoh ih nan Pathian thu duh lo dan hi a ngah lo hi vek cu ka u le pawl khal a piangthar zohman pakhat hman nan um zik lo ka vung ti ih maw? Theitawkte Pathian hrang ih hna ṭuan rero ti an rak ngai awkmi kha si cu, sinain ka pianthar pek tikah an nun ka zoh tikah piangthar dingah ka neih hai lo. Ziangah ti a si le cu Pathian thu ka rak al, Pathian thu duhnak hin a khat rori hin ka rak khat cu piangthar pek ti na cu kan ti kei cu ti. Ka sim duh sawmmi cu ziang si ti si le, asinain cumi ah Pathian thu sung ih vun kan len lo tikah a vung rei vivo cun ziang a si, nuam teten Pathian thu khatluk ih rak halnak ti vek ta kha nuam teten a ziam ve vivo thei ho khaw. Maw? Amah lawngte piangthar ih hminsinnak pakhatte a ummi cu ziang a si ti le cu Pathian thu halnak a ziam vivo ko ding nain, asinain an nun sung muril te ih a um ringring ṭheumi cu ziang a si ti le Pathian thu ngai duhsalnak, Pathian thu ih an nun ṭhangphawk duhsalnak cu a nei ringring thotho a si. Cumi cu zumtu ih nun ih a danglamnak a si. Si ko lo maw? Cu a zumtu diktak cun cumi cu a nei sal ringring. Aw, Pathian thu a ngaimi te hmangin, asilole maw khai ka rak nun kha, tuvek ka nun thawn khami ah khan vung thleng sal sehla tiah duhnak timi kha a a nei ringring ti kha hitawk ah hin ka rak sim duhmi kha rak si. Curuangah Pathian thuhalnak a ziam ti kha hitawk ah hin kan rak hmuh theimi kha rak si. Culen a pahnihnak ah poi lo e tinak tla zumtu ih nun a ṭhan lo a si le a suak vivo thei. Na nun Pathian thu ih a ṭhan lo a si le poi lo e timi na nei tam deuhdeuh ding ka lo ruah ding. Zumtu ih hrangah maw a poi lo e kan timi a poi bik ho kha rak si ringring ṭheu. Si ko lo maw? Kannih cu a poi lo e, a poi lo e, a poi lo e, a si ko, tuizing te cu a poi lo e, tuisun te cu a poi lo e, ka khawm lo khal e, si lo maw? Tuizarh te cu poi lo e, poi lo e, poi lo e kan ti khi kan zumtu nun ih a rak poi bik a si ringring ṭheu cu. Samson khal kha zoh aw, anih cu Nazar mi a si, si lo maw? Khi hitawk hi Bible ka rak ṭatmi pawl ah khan nan kan siar a si le kan rei tuk ding ruangah khan kan rak hitin ka rak sim mei ding ih a thu ka rak sim thluh ding ih Samson pawl ti vek tla kha vun zoh uh la ziang a si. Nazar mi cun ziangmi an tuah lo ding, a thiang lomi kiangah an feh lo ding, mithi ruak kiangah an va nei in an va tham lo ding si lo maw? Pathian in ṭha tein a cahmi cu ziang a si, zum lotu hrimhrim nupi ah a nei lo ding, vunzim tan lomi minung hrimhrim a nei lo ding. Si lo maw? Thil borhhlawh a tuah lo ding a timi pawl Samson in ziang a ti, poi lo e ti kha Samson ih nunnak ah khat a si mei. Si lo maw? A netnak ah ziang a tuar? Thih meimei in a thi maw? Ziangtin an tuah? A mit an phorh a si kha. Si lo maw? Ṭih a nun dan cu. Curuangah a poi lo e timi hi a um olte ngaingai. Zumtu ih nun tluksiatnak a hramthoknak hi ziang a si ti le tahṭhimnak vun sim sehla, fu in tahṭhimnak vun sim sehla, fu khi kan thei ti aw. Fu kan fehmi khi kha a caan le khi fu khi ziang a cang ti le cu a sungah ziang ti khin sim aw, pangang te khi an lut ṭheu. An lut ṭheu ih culen ziang an tuah ti le cu a sunglam hmuahhmuah khi an rak ei thluh ṭheu. A lenglam zoh ahcun a ṭha hrih a bang nain a sunglam ih rak car zo ti vek khi fu khi a um ṭheu. Maw? Ka rel duhmi sawn cu ziang ha a si ti le cu vekin zumtu ih nun timi tla hi voi tampi cu ziang a si ti a si le cu tluksiat lam kan pan zo cun kan sunglam hin a thok ringring ṭheu cu. Kan lenglam a lang tla khi cu ngaingai tein kan sunglam ih a rak tluksiatnak a rei tuk zo. Maw? Cuih hnu pi ah kan lenglam ah a rung lang ṭheu khi a si cu. Maw, sunglam a nget hmaisa ti kha hitawk ah hin kan rak simmi kha rak si. Cuih hnu ah ziang kan ti, nun a ro ti pawl kha kan rak sim. Maw, leicar, leicar ah cun tidai toih khal a si le ziangtin a um? Ziangtin um? Leicar ah, leiro ah tidai na toih a si le ziangtin um ding? Aw, toih man um maw? Um lo, a toihtu kha a bang thlak. Si lo maw? Curuangah zumtu nun ro pawl thuzirh le zumtu nun ro pawl kiang ih thuthang ṭha sim cu a har ngaingai ho khaw. Nanmah ka lo ti lo ho khaw maw? Kanmah si ko e in ti tla nan run ti pang kei. Nannih cu e, tluk ih thungai ṭha tla cu ziang tiah ka run lo ti ding. Hi tluk tla cu e, a ziak te um e, thungai ho khaw. Nun a ro cun a poi le tuk. Maw? Nun a ro. Hrekkhat cu piangthar lo lawlaw an um, pakhatnak ah, a pahnihnak ah hrekkhat cu nun ro an um ih, nun ro pawl hnen ih thusim cu a har ngaingai, ka vun lo ruah ta duak ding. Thu ka zirhnak ah, Home Crusade ka tuah vivo ih Home Crusade ka tuahnak ah, ka tonmi mangbangza ka lo ruah ding ih, zuri sabah pawl le innsang ih hiti zohnak ih Pathian duh lem lo ih langmi kawhhran khal ih hiti namthlak deuhmi pawl kan ti mai ding maw? Cumi pawl innsang ih va thlen ih thuzirh khi a nuam tor le seng a um maw? Thuthang ṭha sim tla a tluang duh ngaingai, nuam zet ih caan kan va hman caan a um. A caan caan ah cun maw, Thuthang ṭha sim Home Crusade ti vek tla hi maw, Thuthang ṭha simnak hmun tla hi maw, ka ruah ṭheumi cu ziang a si ti si le, a caan caan ih Thuthang ṭha sim harnak innsungsang ti vek hi chairman, secretary, treasurer ti vek, kawhhran upa kum rei taktak ṭuan pawl ih innsang ih vat ih Thuthang ṭha sim hi har ngaingai ho khaw. Hitawk ih um ka lo tinak, kei cun ka lo thei hai lo ho kho maw? Kha, a si lo le si lo khan in ngaisak aw hlah uh. Ka rel, keimai tonmi rori ah ho ko ka rel. Thungai ka tonmi rori ah si. Maw? Ka ton rori mi ah crusade ka tuah vivo, ka tuah vivo hai ih a nuam lutuk hmun hrekkhat ah cun hiti ngainak ih biakinn hman thleng lem lo tui in ih va tuah ih, asinain voikhat cu chairman te inn le secretary te inn ka vun tuah cu khat tuk ih ka thusim a feh lo hi ka mang hi a bang keimah te khal. Zarh khat zan tin kan tuahmi hi thla khat sim vek khin keimah te khalah ka thei aw. A va har lawmmam ve, cumi cun pahnih ruahsuakmi ka nei. Pakhatnak ah ka thlarau le an thlarau a bang aw lo a si ding. Ka thlarau comi le an thlarau comi a bang aw lo a si ding timi kha a pakhatnak ih ka ruahsuakmi a si. A bang awk pang khal a si le an nun a ro tuk zo a si ding. Maw keimah a simtu saw ka si timi kha a pahnih in ka check aw. Asinain inn dang ah le cuti em em in a har lo tikah keimah lamah tla cun si lo thei cu a si ka ti ih ka ruat ih anmah lam kha vun mawhthluk mei sehla ka ti. Ziangtin e? Na lungkim si lo hram sehla e, i ṭan thiam le tuk ih ka lung a awi. Maw, kha ka rel duh sawmmi cu ziang si ti si le cu anmah inn lawng kha ka tuahmi a si lo cu ngaingai cun khatin a rawng in ka sim vivo mi kha rak si. Kham ang pawl kha kan zoh a si le ngaingai te cun khinah chairman secretary kum reipi rak ṭuan an si cu. Maw, asinain an inn ih thu vun sim taktak cu a har a si. Mak lawlaw si mai. A caan caan ah cun a simtu lawnglawng in nun hi puh ding hi a si lem lo. Voikhat ah Siano Ngun, Mizoram ih kan Siano Ngun kan association ih kan saya Siano Ngun a thei tampi nan um ding ih khami khan, leilet ah khan an nu kha leilet a si ih, cucu Pacempa kan ti, leilet ih Pacempa kha, Pacem ih nau kha an nu a si. Cu Siano Ngun kha a rung ih a pute cu a rung tlawng. A rung tlawng ih cucu a pi khan, Siano tuizan hi, aw, ziangha an lo ko maw? Aw, a feh duak mai. Aw, cucu a pi khan ziang rak ti ti le cu Siano Ngun hnenah cun, Siano, tuizan hi keimah thusim ding a si, tlawngkai ni thum zan a si ih, zaangfahten nangmah in thu in va simsak aw, a ti. Siano Ngun le cak lo tuk, taksa ih cak lo tuk ti cu, mi ka ding thei lo ding, ka cau tuk, mawtaw ka tonak a rei tuk ih, ka cau tuk. Cunah kei cu khati vek mei ding thei meimei ka si lo, ti khan a ti ih, cucun a si lo, nangmah sim cingcing awla thazaang tla an ngah ding a si si, a ti. Siano Ngun cun, ka ti thei zik lo, ka pu tla um si, na sim thei lo a si le ka pu tla fial awla, ti an pa kha maw, an pa kha, ka kha a ti ih, ka pu a pi hnenah cun, ka pu tla ka pi a um si hi fial men awla, ka pu in a sim thei le tuk ding a si si, a ti. Culen a pi cun, na pu ih thusim ti vek a ro tuk. Kha vek thusim ngai kan paih lo, a ti. A pu cun ziang a ti ti si le cu, nanmah nan ro tuk a si kei cu, a ti. Maw? Nanmah nan ro tuk ih cun a si kei cu, a ti. A awm ang hi ka ti nasa ih, maw? Nanmah nan ro tuk ruangah a si kei cu, a ti. Ka sim duh sawn cu ziang si ti le, nun ro hi ṭihnung zet a si. Maw? Curuangah zumtu nun a pitlin lo a si le nun a ro ti kha hitawk hin run sim ta ka duh. A palitnak ah ziang kan ti, khawvel thil ah tui a si lo le buaipi deuhdeuh, khawvel thil a cilh ngaingai, buaipi ngaingai ti vek kha a ṭihnung zetmi zumtu ih nun ah kan buaipi lo ding ka ti lo. Khawvel ah a ummi kan si ti, leitlun ah a um hrih laimi kan si tikah kan ṭuan a ṭul, kan hawl a ṭul, theitawk te ih ziang a si, kanmah le kan level dinhmun ih kan feh cu a ṭul nain, asinain Pathian thu zianghman ih rel nawn lo khopkhop kan ti mai kei cu ti, Pathian thu zianghman ih thei nawn lo khopkhop ih khawvel thil buaipi ding kan si lonak thu kha kan relnak a si. Cuih hnuah ziang a si ti le zumtupi thawi pawlkomawknak a mal maw? Hebru bung 10 cang 25nak ah hmunkhat te nan umkhawmnak kha ziang a ti? Bansan hlah uh a ti. Ziang ruangah kan khawm a ṭul? Hmunkhat te nan khawmawknak khal bansan hlah uh a ti. Si lo maw? Hmunkhat te nan khawmawknak. Khai lai san ah Hebru cakuat a background kan zoh a si le Judaism ah an kir ciamam kha vek pawl kha kir nawn hlah uh, hmunkhat te ah um uh, tiah a rak tinak kha rak si ti kha run sim ka duh. A paruknak ah Pathian thu biak asilole Pathian thu, Pathian biakinn ngaihsaknak maw, a biakinn ngainatnak a reh ti kha kan hmuhmi kha rak si maw? Pathian thu biakinn tla ngainak, ngainatnak, khawmpaihnak ti vek tla kha a reh vivo thei. Pasarihnak ah buainak hrampi ah kan cang thei, buai vivo si lo maw? Ziangtik lai caan khal ih a phun nai khuasa si lo sawm. Himi hi a ṭha ti ti khal le a ṭha ti ih hmu ih hmu thei lo ti vek kha. Ziang ruangah ti le zumtu mi piangthar si cingin ziang ruangah kha vek pawl an um ti le an nun a pitlin thei lo ruangah ho kho maw? An nun a ṭhan thei lo ruangah a si. Cun ziang a si, duhdawtnak a kang vivo maw? Jesuh Khrih duhdawtnak, amah Pathian duhdawtnak ti vek khal kha a kang vivo. Le khami binak kha a zaten kan vun zoh ke kan cawl ding aw. Curuangah sisi le ṭhang thei lo ding in dawnkhamtu pawl, Khristian nun nung thei lo ding in dawnkhamtu pawl, kan nun pitling thei lo ding ih Thlarau Thianghlim kaihhruainak ih feh thei lo ding ih in dawnkhamtu pawl cu ziang pawl saw an si ti a si le, a pakhatnak ah ziang? Zaangzelnak, zetnak si lo maw? Zet hi a ol maw? Ol maw? Kannih kei ka sim ringring ṭheu. A keimah lala khal hi keimah te hi ka sim aw ringring ṭheu maw? Kan zate ka tinak a si lo ih zumtu hmuahhmuah, zumtu a hleicen Laimi hi zaangzel ngaingai kan si ih, zaangzel miphun kan ti kei cu. Cumi lakah pastor, keimah khal pastor ka si ruangah Laimi pastor hi a tam sawn cu kan zaang a zel tuk ti hi ka hmuhsuakmi a si. Maw? Kan zaangzel dan hi cu a mak rori a si. Tlawngkai ni khat ihsin colh ni tiang caan kan nei ih ziang si ti si le cu, cu sungah thusim hman tuah man mumal lo. Maw? Zaangzel ngaingai um hmang khi kan si cu, pastor tampi tla hi a poi nasa ih Pathian hnaṭuantu a zaangzel cun a ngaihnak a um lo. Cuvekin ziang si ti le zumtu tampi cu ziang si kan zaang zel tuk, thlacam kan paih maw? Paih lo, Bible siar kan paih maw? Paih lo, vun khawm ding kha le ziang a si, kan paih thei lo ti pawl kha si. Cun ziang a si, daithlan nak, daithlang ngaingai si lo maw? Daithlang zet. Cun ziang a si, fel le si bik ih ruah awknak, hi tla hi ṭih a nung ngaingai ho kho si lo maw? Aw, Bible cun ziang a ti ti a si le cu, mah kha fel bik in ruat hlah hai seu, tiah ti cu hnakin midang kha keimah hnakin an ṭha sawn timi lungput kha nei ringring hai seu a ti ho kho. Bible cun mak le tuk Paul amah rori in a ti maw? Midang hnakin, keimah hnakin midang hi an ṭha sawn timi lungput kha nei ringring in a ti si lo maw? Mah le mah cu ṭha sawn ah zohman ruat hlah hai seu, ruat aw hlah hai seu anmah te a ti. Curuangah fel bik sinak ih ruah awknak, Pathian ih kei hi i hmang bik pam ti vek, ruahnak ti vek hi ṭhang thei lo ding in dawnkhamtu an si. Palinak ah tisanak si lo maw? Cun ziang a si, panganak ah duhhamnak si lo maw? Duhham tuk lawmmam maw? Ziangtinkim ah hakau tuk, hamṭam tuk, duhham tuk ti vek hi Pathian thu lawngah ho kho duhham ding si lo maw? Thil dangah duhham ding kha si lo. Pathian thu ah cun ka ngai ngah lo pang ding, ka thei ngah lo pang ding ti rori kha kan phan sawn dingmi kha si. Paruknak ah ei lo ding, in lo ding timi ei innak si lo maw? Himi cu ei lo ding, in lo ding timi khal va ei, va in lok luah lo ringring mei ti vek hi a ṭha lo. Pasarihnak ah ziang a si, lung ruhnak. Minung hi a tam sawn cu kan lung a ruh rengreng ih maw? Asinain Pathian thu hin kan lungruhnak in neh a ṭul maw? Kha curuangah lungruhnak ti vek tla hi thil dang ih kan lung a va ruh hmanah Pathian thu te ah cun kan lungruh lo ding kha a ṭha. Kan lungruhnak lam hi zirhsualnak ti vekin in neh lo ih kan lungruh ding sawn kha si ti kha run sim ka duh. Pariatnak ah ziang kan tim? Tisa duhnak ih uk si lo maw? Tisa duhnak ih uk. Pakuanak ah thil dang par ih caan hman tam tuk si lo maw? TV ti vek, phone ti vek maw? Leitlun thil dang par ih maw? Caan hmang tam tuk, TV hmai to keukeu ringring ti vek si lo sawm. Dawr hlun ah Pa Run nu, An thihsan zo nan vun rel sehla. Mak bik ih ka theihmi cu kha kha si. Maw? Khalai Korea ka lar ngaingai kha ziang si ta kha. Aw, khami kha. Khami kha lar tuk cu Korea ka kha. A mak dan hi cu amah khan an rel i voi 18 si maw thawk in a cem tiang an zoh suak i. A tirah cun nang khalai ah Mizo ṭong vek i leh kha rak um hrih lo. Cucu hmanah khui kha hi ziang a ti ding a ril ummi pawl kha si cu maw? Hiti herh theimi pawl kha si cu. Khavek pawl kha a si kha kha an zoh ringring. Dawrhlun nupinu hmuahhmuah hi an um deuh thaw hi si mai. Cucu ṭong let thiam, Kawl ṭong i an run lehmi kha let thiamtu kha, khami kha an ko ringring. An ko i voi li voi nga an zoh hin cun a lehsak hin cun leh a ṭul nawn lo. A zoh hrih lotu pawl an rai an zoh hin cun amah khan a lehsak thluh si mai. A zaten pakhat a ra suah cun cutin minta pa na ti, minta mi nun cutin a ti, ti rori kha a si. Ka hung zoh ve, khalai ah TV a rak har tikah mak hi ka rak ti zetmi pakhat kha rak si. Ka sim duh sawmmi cu ziang si ti si le cu khavek i rak buai tuknak phone ti vek tla cat lo bak lo i zoh ringringnak ti vek pawl hi in rak hnaihnoktu zet, thlarau lam i kan ṭhannak i in hnaihnoktu phone zoh tuk tla i maw lu a zing thluh thei ho kho. Luak vek a suak ciamam tla khi thil dang a si lo, nan phone zoh a luar tuk ruangah ho kho a si. Nan luak suak i awlok nan song ti vek tla khi thil dang a si lo. Phone zoh tam tuk ruangah khin a cang thei cu. Kem leh ti vek tla kha ṭih a nung tuk si lo maw? Keimah hna nan theitu baite thah awk tla kha kha. Ziang ruangah sawn ti phone sungah thah awk ka ka zoh tam tuk i ti si cu khavek lawmam cu thil cang thei teh si kei maw ti ruah ding si nan a cang thei tuk. Voikhat cu Falam ah an fapa kha a au ciamam i zan lai ah in run au, in run au, in run au, in that ngaingai ding, in run au, in run au a ti. A khan sun a au ciamam cu a nu le pa an thinphang i kan fa ziang a cang sawn ti an va tlan ciamam cu annih ziang a si ti le an kem lehmi kha si cu a thisen ah a ciah tuk zo cu. Curuangah khan kem an lehmi kha a au suak le suak lo khal kha thei lo. Cuticun kem an leh lai kha i run au, i run au a ti a au cu an va pan cu anih kem a rak lek kha si cu. A buaithlak dan i cu khavek kha ṭih a nung zetmi a si ti kha run sim ka duhmi kha rak si. A neta bik ah mah le mah nau tuk i ret awknak tla hi kan pitlin thei lonak kha rak si. Mah le mah ka tuah thei cuang zik lo, zu cu ka phiat thei cuang zik lo, kuak khal ka phiat thei cuang zik lo, aw, thlarau lamah ke ka kar thei cuang zik lo ti vek i thanau ringring kan ti kei cu ti khavek ding a si lo. In ticaktu Khrih thawn in ziangkim ka ti thei ti Paul a ti bangin Thlarau Thianghlim kaihhruainak hmangin ka ti thei ding a si. Pathian thutak sungah ke ka kar kei ka tuah thei ding a si timi thinlung pu in ke kar ding kan si ti kha tuizing lamah lo theihter ka duhmi kha rak si. Zanlam le Pathian i caan ṭha in pek sunzom a si le kan tong a leh sal, kan peh sunzom leh sal ding. A thu kan zirmi Pathian thar in thluasuahnak in peksak seh.